buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri mirubiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera tuko bw'omugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko tomocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseri gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya uregekoro kyomugusi wetiromborobelyo bwigekoro gyeito hasi tukumira nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanira okweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yakire ngumanga bunarero Ensoko ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo
ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kila litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugimanobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberio bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oboroso bumugusi. Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolene talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomurobere boberemi nobotugi ime ya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye na Nsoko TV oboroso bumugusi. Umurubuli kubwatia na bukorigirirwa na kio muntu. Je, una ndoto kufanya Tomolieri yabu yetaseni ya Nsoko TV mambi yabono to kwaligania somoro bya Nsoko bwakire mambi to tebyanga ekero kwegure chinga kechi buna butami ngo tebyanga ne chinga kichine
chokuboka chinga kichine chogo chakarituko lyago utameta gotebanga chinga kibune chigo mwanji tumurigeri ni chinga kichinande togotema tunyari tugoikeria engere yetirituko na butambe asegeta senige tuge soko tv nigo tugonyara togosanga twasemania na bigo tonyara tokumanyenia chinga kibune chiga somoro bire soko bwakire kwarigani bene tunyari togosanga imambi yabono tunyari tokumanyenia gene tukwene kiwa kora chingongo au ministry ya Kenya bura butambe ngo ikotera sensemerie chiga seti twenda sensemerie mangana maya twakumanyingana lyagendete kwenekiwa asoko tunyara sumtanda ito Facebook YouTube tunyara togosanga bego kwali korwa karwago kwa turabanti mambi abono kwaboganiria maya na bego kwamanyanga babo kira abantu bago anonse asibale yaterende na ndemo ko kwaligania somoro bire soko bwakire tunyara togosanga kosemania na bego kumanyania asemambiye wiyake gimu mwanchu muligiriri na inchenguru ku Innocent Onyango litukulia lero ne lyati kabere na nemono twakwaliganiria somoro bilbwe soko bwakire buna Diana gotebiri nyegendete ngobutuko gobwa oni obuya bwarenge nabono kubwa kire igo mwanchu muligiriri nogendete kweyaligana gosoka na koranga gwachakira kobago kurusa litukuliago asenchira bwikira na nemono bogo nyara kobago totebia soberete semambia bono asoko nyara kobago totomera message ya ogo chaga igase studio asenambeli studio kwa iruere 0788666663 na namono tonyara kubatogo kwana asenchira bwikira na ndo mwanchu muligiriri na bakogenda sensemeli ya YouTube ili nyara koba gogoto tebia soberete esimambia bono na namono go subscribe nyara koba konyole link yoto watch live ne ili yoto nyara koba tokogenda sobwamo na egati ili tukulia lero mwancho muligeli goto bwate chinkwana chinene gaiga stoko chikoba tokuligeli yobolendi bwe mitandao asemambia lero mwancho muligeli kera chikiri chinsaibere na namono to ikabosiasi nini ntokomanya maya kera chiri chinse 12 ne titeke meronge berega na ndego chiabosi to nyara koba tokuligeli chigazeti na boy goto nyara koba tokonyora libaga na activate na kuligelia soberete abwesto konyara kabatugo kwana na ye maseye mo na asenchira wikiranu kenyoruke lyobere tonye kole chinsemo chiagusi na bagota tebinga inchende nyakemosi igonda sigete gose magwagwa gosenga basa guru kumochenwa gosenga basa guru kuliya be ukaba karantini na boyo toka oli chinsemo chiligoma otoke gole chinsemo chiri chiabo basi gochimata ali na bagota bangaya igonde ga igaborangi na bagota tebia senchira wikiranu totebi gose oli lyotero gosuga toka asaguru kunganya kobali ali chinsemo chiri chianya mataru mwanchu muri na bagota tebi na namono muna twagatebire semambi yabono boso imeyo murubeli elitonyara ko batoko genda naye aso oebwikiranu na nde tugo ikemeremo na lili yogiria ncheri ko nagotemanjira ligotenga togenda so bwamo rinde kera to nagotema na igo tonyara ko batoko ranga twajara ko batoko rosiri tuko na liabweneire asenchire biga nima etene chitaliki 15 isato mutinyi no 11 na namono na arabono bali bari konyora advance banyorire rende bona mugonyara ka mogotoa biri mu bwate asenchire wikiranu indoche asenchire wikiranu mwanchu muligiri bona igarende ngo gatebinga so imeyo murubili itojara ko batoko genda asenchira eli enki ya mono nina lete ko gatebinga itongo muochochi na yagwante bitongo nugaya le nago kwaniria bwa soberete asemambia bona Diana akibotuko bwa bwalingi otukubane mbia barengi Innocent na ndepotamba togotebanga kero kwaro ritukeri igo gwakero munene ngambia mono ritukori goro ntwarwita igo manchi tumurigiria tugasanga naye na bono twabokire na ndetugusanga naye ngogotebyanga akero monguru nga kwaro ritukeri ando cia sole ne banga kwaboka ko igweto mubere bobiga ko ya mate ya ogagwo bakwani na ndo batiba chakiri tukotogoteba butambe ngane chinga kichinde chogotema nande Diana tebire toteme kera tu atemire tokonyora totebinya sambi ya mona kera tu atemire totanyore tito irane nande toteme eli tojare ko batoko genda busio abere igo togasa gutema gosi nyuma goteba nga ya tuliko tema igo goteba nga kero gwat oyo gotiga gotema onyorire gose oyo tigire gotema na ndenge senye nchagwa liolio ibona liagwa olio temire no nyogwa na manyete asomo chandole nge mambira bakogoroka gende busio liarolenga yabweneire ase enchire wikira Diana tatorole bali basoira so mtandao narora oyo mo aselieta litangania rara ntebia ogacha lero ese namba ya naliuka akurunga soko Evans Makuli atebanga no ale ime atebanga fanya jambo na ndu tuatebire hilo jambo tulifanya libwenere asenchire ase nchire fwekerana na nana mono mwanchu muligirili nabo kunyara ko bago tubwate so mtandao na nagotebiri rero tigatora ligirilia sesemelia nana mono bali bali sesemelia tuligirili bali basoire so murubelio senchira yubekirano seme mambia bono
asokonyaraka bago gukwana na intwe elitonyaraka batokoranga twagendereire asobwamo na nomono mwanchu muligereri ngogotebinga nigokonyaraka ba kogototebia soberete nindoche nyaboto be the comedian asenjira yowikiranu elitonyaraka batokoranga twachire bosio na koranga litukulia ulia weneire na nomono kelingo gotebia semambia bono muna Diana tebagendra gotema elitonyaraka batokoranga twachira sobwamo na ndentagete kuligereri bali baraso mtandao ndochikora se ensemo ya Facebook na mako konya ndoje Jessica Mora otebanga bwakire Innocent na Diana bwakire bya Jessica Mora from Pipeline otebanga watching no ari miomorobiro na jawi go chaspongaga kurwa county 001 county ya Mombasa pamoja na Elisa Seriane Christine otrime ensoko mbako moiro ama igamange gocha sema masusana ongaga kurwa liotengi kanisa ngobaganiria amashabiki onspien soko TV ritko ligia na eto akwane tukurigia nyabedobete comedian ya otebanga mark me present no ali miyomorobiro and otebanga I'm up again in Jesus name amen. Fred Moga oteba komo kurwanya Kenyo misia missed call secondary missed call Fred Moga muturi Dani Kanombano nchiri otebanga no ari miyomorobiro mwalimu kurwa utanchigoma nyamachi bobasiri ambasi secondary school enjoying the program so much nabigo musurbe so teben sokona yemo muna butambe kirandeni seke ya musurbe sukura na Kurusi Salams Club kuikagachiba Seito watching live nabigo na kumakori otebanga kama kawa represented well nere Enoch Makori Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands watching live Soko TV show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Antoragori Keruo Pande Elvis Upande Omongi na Mochecheri Tunda Green Moikoyo Junior Richon Mayaka Rame Kyububa nigati abantu machitomolira kwirana Nyari ngo basomindo chechiga sine komenyoka uchigoro kurende nabokogenda utuma boigo ujumbe agase namba ite studio ya 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moero namba ito manchito molira no erega wase screen yao okonyoraga guna TV yao kwanya kutumurwa karwao ngambia bono gwatira bamino kwa bateba so somorobero nabayigo bacha keri tukasentra beno manchito molira botambe togotebanga ekero ko iguriri ogeri manyanga wachakiriritko nechika kichinde cyo gukirania emerobiri yago asiritko igonga kukwarigania bena somorobiri ensoko bwakiro manchito molira togende usanga togende komanya asigita sengeito nabayigo uchumbe yago na gutuma somtandao ito Facebook nabayigo konyole emerobiri ita senseme ya Facebook kiara no to live na Soko TV na YouTube not live na Soko TV tugende gusanga nabe kumanyania biyake mu mwanchu muligile buna Diana agatebiri nabo kogenda gutubwatia litonyara ka batokoranga twachire busio nindoche bali mwasoira sense moya YouTube nimatenga kirandeni simbiya mono asokuru muina alikuwa nyara kabagukoira na gaiga atebanga nensoko bwakire kirandeni seke musuri sukuru ya Nakuru City Salams Club na ndio wateba nolime yomurubili kuika sei no gachuba na mono gotebinga nabo gutubwatia sense meya YouTube bono tutatoto igende gurugwe subscription ekera wachiroro ogotoe subscription tonyara kwa batugukinia omuganda bwa bali bagendete kubwatigeta seni kigendete gukina sobwango kuruta so asembeo bono nimitienye tategechiko bang'ankwa erere lakini egento kelimu akoliro mwancho muligereri negento kelitoteba negente kia mono sana yakogera mwatobekire kwa asigati bitaseni biri bibwate elieta aseliro balia gusina na mono asokobwate mirobeli yeito yonsi ipi ndabono ntwarete turubini gaiga turubini narochenga igekare kumurike binyoro byonsi ande gebwate chinga kyo konyora nonya nabakolie mirimo balia bakaba ke banyoreri baga bachichaiga batatebinga kibachagete konya matunda kwanyora chinga kichinde mbaroro na baruba tete gotatebinga kitoko menya chinjire chindonge uburwalia igo negati yemerobeli eli ito mwancho muligereri nande buna nagatebiri na kwana tolese soko bwakire murobeli bwe turubini nigo chagete litukulie gora Diana chakira chinsa inya naroche Ishmael kijana kutoka South Mugirango abacheta atwale nkwana asenchire wekana namono gati emerobeli abande bali bakogokera emerobeli oya nkobero oronko nyorura abande bakararia ongolia mariko kwanza marika ibayungo irigo igo negati emerobeli iri itogendete kogokera no mwancho muligeli togotebya ndanse soberete naboko nyara kwa kubwatigeta seni kiao elitonyara kwa batokogenda busidaya namanya tena arochenga murobeli ogo ndiba ya maseseni no cholirege ga words kwatebiri muligeli ya chagwa kire kuraro bono wante biri teyo muligeria wa kiroro
elirende tunyara ko batokoranga ya bwenere mwanchu muligeli Diana nere bono ntageteira na anda sense mail ya Facebook anyara ko bagakora ujumbe yago anyara ko bagakoyepunguza asobwango mono elitunyara ko batokoranga ya bwenere asenchira yo wikiranu na mono nigo chetire chitaika 10 maiga ichinse 12 bono muchia bono mambi nari bono gendete kuranga nyanja maboka nyanja manere kurwa bwetana taligo itaba nagote ngaboni gaba banyene no bali nyumba bali bakurukwa abana baitu aborokiwa abana irobi gaige gasi yabone linga dadi mosoka isiko batebe bere nejiri moti koboko bagusi boni kana libatu batogera chikuya mabere kurwasigete and Innocent yekerogo kwanira igoro ya Gega Awards mirubineri yaituye gitasenige Nsoko TV yacholetwe na Jamhuri Kenya Awards nandi naroche ekero bari ko likabari banyarite bagokora ibya umurubiri tubwe Nsoko bwakire nutanganite noro no kolete bya igonga toje twende tuye trophy yaitono murigereria ikiagara na intu na nyatka utwakire kuro monji tumurigeria tugachabuna ababuiwe umurubiri Nsoko bwakire mirubiri nebinge abetege gochorwa kurende aseta singe itonto nyate tokoira umurobire Nsoko bwakire nabigo mumrana arali kuchora to research poster okoro Conrad nere ndachimba mwangili Musacha Conrad mwanjito muligeria kwa igure mwancho muligeria na mono buna twagatabira sema mbia bona bakogenda go interact na into sense meyo mtandao nyara koba otobwatia na koranga kwa nyara koba go tatebya soberete nimanyetenga chinga kichi abono mambia gogenda te kunywa gachaya abandi bagenda te kugasiba bana goteba bamintu bache batukirie Italiane bache babulinga na babekire message gono turaiga nindukoroje Jasper Oyongaga kurwa buna gwatebigwa nigarese county eli kurunga 001 tigandara arabali basoire umusulubwige sumbu ya mono nindoche Duncan Onchiri ombane nigara koteba no mwalimu kurwa Otaji Goma nyamache bobasi Liambase Secondary School enjoying the program so much mbuya mono na ndituko ne limbuya Enoch Makori ateba kama K represented well ni Enoch Makori nindoche iga chigendete kwiruruka se bali banyara ko bakonyara libagana goso ime yo murobelia semambia bono ngo tebinga nyara ko bagoto tebia soberete ilitonyara ko batokora Eric Nyanga watching live your dress code yendu leo ni iko sawa thanks Innocent for dressing Jubilee chama ya rais mtarajiwa Matiang'i kai mbuya mono igolero nareka ni SH kala je Jubilee na bonate bigu oyu ne Eric Nyanga bamura biya mono se message yao na mono tese mambia bono mwanchumuligeli ngote binga na bakwanda kubwatigeta seni geito Nsoko TV kibatetingo kwane tibwakire ndo chaba igoma kisena kuruga igaote babwakire bya abalyani gondiretie kurwa iga South Sea Nairobi mwanchumuligeli buna twagotebye semambia bono naboko nyaraka bagokoba aselibwa iriko gendera kobwatia eketaseni geto Nsoko TV na mono togotebinga asenchira weekend naboko nyaraka bagokoba na intwe elito nyaraka batoko genda asubwa amona na mono gotebinga kilia ora nyaraka bagokora semambia bono naboko nyaraka bagokoranga ya bwenere narolire muri kiondo kurukunga nyorosa babere segetaseni kya Mint FM agantebya sana bwakire igo negati yabali bagendete gutubwati nera nimaete dale so murubili ese mambie lakini kwa nyora libagana gatebanga no aramo na intwe yune senchira iyo bwikira na nene mono tanyara ko batokoranga twachire bosiona koranga yabwenere na asa nene mono gotebyo mwanchumuligeli asemambia bono nabo kunyara ko bagota tebye sekenyoro kiliole gikegendere toro lero Tuesday ngiye kolekana lero Tuesday edition ngotebindi ndara goteinga omuntu naraiga omuligeli yito oboka satisa ontebinga Diana buno wikaiga segetaseni onkwanie satisa igo na tru satisa na 51 alikuru kwa Nyamoli Mogadishu bingwa mkonge wa kimataifa Nyamoli Mogadishu wa top 6 scrap team yana bakuruka Butambe Strong Kenya. Greetings to the following members. Hona Ripondieki Manganga wa USA, Team Strong Kenya, bingwa mdogo wa kimataifa Biri Teresa Nyamoli Mogadishu, mama wa kimataifa mama yao Flora Isoe, Polite Lady Isabella Omoti Atai wa Magwagwa. B top 6 club team Strong Kenya, Levi mmoja wa Busia Teso team Strong Kenya na Bigori Kimonari wa Western team abandi na bangu manchito mulira lakini wikande masome bagesta nyaboke
Korwa Nakuru West Team Strong Kenya nera uteba wapi First Lady Doris Nyagaka, Vincent Momanyi, Chingeri Ruchiaburabu, Flora Isoe, Biwaka, paso imeyomoroberio. Naboigo Charles Luanga uteba wapenda nao, ndio wale. Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County, Kenya Basement. With my wife, Jacqueline Kwamboka, ndani ya show with Weldon Nyaure, Lavi Kwamboka, Sylvia Mora, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka, out there was streaming live hadi mwisho. Nabego Beatrice Rutege Konge na my husband Thomas Rutei, Abugo Soro, Omotianda Eric, Richard Bai, Kefa Tuya, Evans Oginda, Omotunianda, ayo minto ke batia onte binga irano someri teribionga Omotonianda, Eriki, asante sana. Rogers Nyariki Korwa Amsterdam Netherlands South Venere no arime yomorobirio bakomoirio. Rogers Nyariki ikuru sisemo cha Amsterdam Netherlands no ateba no arime yomorobiri gabwate Kemi Villis Aden Nyariki Maya Nyariki na boy Anthony Ragoli Kirbo Pande Elvis Opando Mungino Mocheche Litunda Green Muikoyo Junior Richon Maya Kalame Kyobubanya Rombe Kaka Junior Chairman Yeji Radio Naboigo Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamori Mogadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi Mosiori Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi Ngenengeni ya Grace Kiran Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kevaso na Bosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro Ndoje Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Mwenyenye na mwate ya familia sagote baniko bagutoka Chisemo Chigi na Itambe imeye county ya Nyamira senchire wika no mwancho murigeli na bako genda gutubwati aso mtandao na namono kilitoka tebese mambia bona bako nyolese link ye yerabu nyara ko baguko ibuguli na koyera sechi group chiriole na namono bako nyara ko baguko ireli baga gutubwati na gutulikira soberte se mambia bono elitunyara ko batokoranga twanyara ko batoko gendra na ayeguchia senchire wika no nindoje jare diobule urule matuleti nera tabano ara sumurubeli na mwana omugundo Daniel likes agatebano ale ime yomorobelia semambia bono na boigo mwezi Lamek na omwana omugundo na ande boigo no bale ime yomorobeli na namone sogote binga agenda kubwati geta seni gito gian Soko TV anda usia soberete semambia bono chetire chiteka 13 Diana ntagete inchora tatebiringa na limwa ngandiro semambia bono elirende tonyara ko batoko agenda busige ko lituko nigo litagete linyara ko bali konyora kintu gego nyara ko bagotoro kienchire stoko agenda guchi wantabiringa Tuesday non tebingi kere ngo tebinde mambio ganyete ni manyete boigo ya tindaiti tindaiti ngote mambi WCW ukangote inga Tuesday ni nkikere lakini metingo gotentara goteiringa na limwa wika twebange okay Kono manjito morigeria wita sergeti gen Soko TV utamete otebanga kina kita seni nambe yemo ke uwanchira kwena na ilio gidia gona boigo ibirengererio byanyara bikwigo kana kulinde ekero tugo cha siri ngana limwa muri tukuli ale ontage toto togorere gotegwa ogotegora sawa manjito morigeria ingara ituri limwa muri ali tukuli ale rigotebanga eliso leito eliobwate eliseri elimo gusabire eliso ndikweba ekienkoro yarorire eliso ndikweba ekienkoro yarorire mwanchito murigeria lingana ituri mwa mnorire gagwa screen yao assessing yao na lingana diritsko nyomuntu kogo kiria senkoro yago maisa utakumwe chinate ababoigo innocent na namonongo atebingo muntu gacha ngene likabwate miakerenga kibati guchakire miakebere omwana ago chako ngene likabwate miakebere ago ngaino uralira tararara igori ndese mambia bono kwara manyire ngandi achagete kungainiria babali enseye tubaza tenga abana balero babiri buli mwana ago chako ngene likabwate miakebere otira aitimati miakirenga wachagete kungainiri kobwate togenda mutimo komoketo koira na toswa asensemo ya maya semchira ya bono mambia dayano tebirenga eliso ndikwebekie ngoro ya rolire kole ngoro le kali ne kabwata maisande igone bwate talia ya togotebara igase tobegete birole buna yaitu
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'omugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi. Kulenge tali nchirende onsura kurubulimi obuyoke. Enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga. Ase obolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate. Tebone ng'ombe bune yengiya. Gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya. Beka chibuti imokyo bokombe toso mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamarago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri bolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Automat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo. Seino mbireo.
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe asamange twakirisimya se namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi mwanchu muligiriri bwa Nsoko TV andose severete nandi chikiri chinsa tokumanya aliagendete gokorekana sebinyoro byito na namono aliabarayi baitu bakwanire tuguchaka no roboti rutangani no lienga oyoro mokonyi bumurayi bw'ikiama gya Jubilee Moskebe Fred Matiang'i tukuligoro ni ganyartiko bagagotebya bakenya bali bakoligia oburayi gwetera sekiama gya Jubilee bono nigo bachiko babakonyoro bwasiole na namona asekilia teba ngokugurwa no koni weji certificate g'ikiama ekigo siti nomination certificate y'ikiama ngechiko bakorekana ase amatuko alibosio na namona bona bono igoburayi bwa Jubilee ganyariko kubeko nabo igo Moskebe Fred Matiang'i ni ganyartiko bagago kwanera igoro ya serikali ya Kenya binengendete ko mirimo na akarorekana kumugikiria umurayi bwense asikilia gateba nigo bono serikali ya yasinyiru gokorera abakenya emirimo. Sasa mzee wende kupea watu shilingi 200 na maharawe, their children are not going to school, they will not afford going to school in January. What are we actually doing? Gukwana kurwa asege ikarekyo Matiang'i nigo aira chinga kichai chinyinge kugikiria serikali ya Kenya kwanza asokurwa bokorerio bobigucha saba Kenya anene asarage kiara umuroberi bw'ekisemi uyu atebirobeire guruba saba ibori. And then lift the burden of the parents who are going to the schools. Lakini sasa muende mpewe pesa every week, mchukue 3-4 million shillings mnapewa na ni pesa ya security na ile ingine. Munaenda ingine mnagawanya hapo katikati. Then you end up in the village to ask people to queue so that they get 200, they get 100 and so on and so forth. It's actually shocking. Chinga kiechechyo nigo ararire bene guchaka chikambeni chokori chikura ase chinsemo ao asaruro kobore guchasa abakenya kumubwata okoboko. And tell them safari tumeanza sasa. And tumeanza safari, tutatembea kila kona ya nchi yetu tukufu ya Kenya.
arenayo nigo Matiang'i aenekirie ere buna omokonyi bw'ikiamekio nigo agucha kwenekia ubwasioku ase ikiamekio ase abagucha kurigia ebirogo ao bya gisiasa. Sasa tumeanza safari. SG wetu has outlined. In the next 2 weeks or so, we will now issue the communique from the party headquarters by the Secretary General on all our planning and how we're going to fill up all those offices. I will myself meet all elected Jubilee officials from governor, senator, MCAs, kule kila mtu, MPs wote, na yale ambayo yaliyopita niwaambie tafadhali. Let us forgive each other and move forward together. Namna gani? Yeah. Kama tulikuwa na itilafu kidogo tukakorogana, sometimes also transitions bring a lot of things. Igati ababwatani bekiamekio abo baikirana ase geikarekio nigo bono baruko boria gochase egesa kukyo mugusi wesokia asobonge na komwa Fred Chikura bono mugusi ase kwabeta manyanga Fred Matiang'i wanchirwe na keromo Kenya na abono ni igere igore yao nayo kubeke kura yao ase Fred Okengo Matiang'i egera arainsi ito ya Kenya ekiyoka na kigo chikokonya omuntu ora fix Kenya omuntu ora lentu wonchureria kurigota kirase ase ito ka Kenya nande tugo ikenga kieri togo akachikura abandu baminto montegerere buyabo mo akachikura chionsi pi pake bali mere chiro pako muroiro le nyagitari aso akakurwa ro kwanza akakura makwera ni gatanda chikwendera ko bwena 2027 nteroji wakakura isiko around ye tutaite ko chibeka chionsi pia masabisa kwe bionsi bibi atobwatire buno mugusi ga kinto chitukuta bone ye to koruwe ga togende nzibaka grassroots korwe polling station kerase to make sure kero mwana okore skuru watire ke bande na ndabwate kura. This time round we are not just electing a leader wa kipindi. This time tuna elect mtu mwenye ni mfanyikazi. Wani gato gwate president etaita ko monto ensu lakini hata maeti asa kurusi. Etaita nyoro monto kerao gatebinga ngo kware gasi go so to create job opportunities bunabasa twanyorase tokokorere gasi. Singaki omokonyi bumurai bw'ikiama gya Jubilee omoske Fred Okengo Matiang'i anyare ko baga kurwa enkwana ya erit koria rero ase enkwana ya enigo anyare ko baga komochia omurai bwense omoske William Ruto kubwatekana no botutuka no bobwatiranetie serikali yaye asa kwaneire omuroberi bwa masomo abo asatebre buna abarokigwa bange nigo bagochigusinyukwira na chiskuru asa matukare bosio nigo bono aruro kuboria gochia saba Kenya kwene kinko mwakira bare kura eria chikoreta amaunchorere nabo igo amagendero ase ense ya Kenya ngoripoteria Ensoko TV korugaiga asama gacho yekiama gya Jubilee igaiga asomo cho Nairobi erietariane Linet Nyambane. We are seeking for an opportunity to give the country an opportunity to go. Manjito muriria tugotigana norobotiro romusakito Linet Nyambane kurwase county ya Nairobi nigo tuguskana wikase county Nyamira asentunde ya gatatu ibunge Nyamira gwitira omwe Nyamatuta omuske Julius Matwere nigo yabegeto muswada bwo kumurusia abisi omugabano Nyamira omuske Amos Nyaribo asaboteba no gutabwatira chiko nabego bokurimo gendete kwenekiwa ase county yo manjito muriria orobotiro betero kwenekiwa no musakito Steven Nyarikembonde Tonyore kurwase studio ito ya kabere. Era tina abune chiko. Mwagure embori yomondo yasire nari embori yomondo. Nari embori yomondo. Asentunda ya gatatu ni gabe MCA ba Nyamira barache gotema konyegeria etukiyo mugabano Nyamira Amos Nyaribo. Mega yo MCA wa Nyamatuta omuske Julius Matwere kubeka rero muswada abo kumurusia abisi Nyaribo asama mocho yoko genda maminjane katipa ya Kenya kabiri ama mocho yogotumeka abisi bobe. Next order, administration of thought. Next order, communication from the chair. Next order, messages. Next order, petitions. Next order, papers. Next order, notices of motions. Notice of motions. Honorable
Honorable Julius Kimomi Mature, Member of County Assembly, representing Wanyamatuta, filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Asige ikaro giekiranwa na BMCA merongevere no yomo ekio kiarawa no monogerie bwe bunge yomo sketadi asinyabaro aseri tukoria rero ya Jumatatu eritarenge ritkorie bunge asekorende yabege ikaro kiabene wetera egaseti notice ya serikali Mega yomo swado iga kobe kwani gobone bunge yonse ya matuko ane barasangirira birengere okorwa bamenyi ekerense ya matukata nabere barache komo ari baga umugabana Nyaribo go ikabosyo bwe bunge yuero monyene gose wetera umowakiri kwegera igoro ya mamocho bene Mega yayo nigo BMCA 32 baregweri bagari wakachikura asukurusia Nyaribo bisi nigeraganirwa BMCA 22 wake kura yo komotomanga 1 2 jambo ni moja 3 Eritari itangani Nyaribo kuminjori ya Korwengori itangani nigo MCA bwesise muskecho sia mangere abegeto muswada hoyu hoyere tuwense na MCA eria kabere MCA mochore bwe chama ya Wiper muskechuma matunda abegeta sekorende boigo muswada oiga hotugutere twisko. The ayes were 18. The noes. The ayes. The noes were 18. And for such a motion to carry the day, the ayes were to attain a threshold of 2/3, which is 23 votes, which the motion did not attain the threshold and has been shut down. Ine eraundi yega etukine nyegere Stephen Nyarike Munde Ensoko TV county ya Nyamira. Miyamono sana omurikyo ito Steven Nyarike Munde kurwase county ya Nyamira kubolianga etuki Nenyegere Steve Nyarike Munde biyamona soroboti oruo kurwase county ya Nyamira nene mono asaba MCA bono banyariko babago ikyo muswada wetera ase umujumbo yokurunga matwere yoyo ikiribosyo bwe assembly ya county na bono nigo batabire ngani bachikoligereria ane mono korembwa yo murayo yo na asfa kumubwata n'ubukurume na mugabana yari kwigure ngani ndiete mboli yonde ige county ya Nyamira bono inara totebe developing story asamagana ito yobuliki na mono muliki itonto na kumubwati na kumanyanga kikegendete kurwase county eyo nonya nabamenyi nkibalengeretia se emambi abono mwanchu muligereri na bakogenda ali sense mu mtandao otobirengereri ototebinga kurwase county ya Nyamira ngikiriolengereti kubwatekana na kilikegendrete ase bono enkwani kamine yasokire na mono muswado yo chikoba gukwanirwa gekogera ekinegenteke mukilikere ase katiba yaito kera umugabana atarakora ibiya nabikonyarikana cinga kicinde kwanyoranga nonya nolyo ubwato gutankirana na bakonyara kubago ikyo muswado tokogenda busia soroboti ronde narorwa nyareko barugo sambasa se umtandao Diana omurai w'abasubati kurwase county ya Kisii umuske Doris Donya Toto asili tukoli igoro naraite omusangirikano bwoko konya abasubati anene mona gateba bali banyorera abana batarike myaka 15 banyara kwa babakolikiwa n'umurubiri yosha nabo igoni gakwanete nga abana mbare bali bakariko babagosarwa igo bwenetege korwe kenyara kwa bagegotigwa nabo igo narwite nkwane yamo igoro yabali bakariko babagosalia abana bakimwancu muligereri tigatonyororo roboti uru asenchira yowikirana
ritukoria rero nigo moimenere pwe county ya Kisii Donya Doris Toto abareganirie abana abanyaruka bari bebwateraneti na baigo bari banyoreta abana kibarabake abo bari nse kigori ke miaka 15 na 3 ase chiabisi cha imeyo mochobosongo abo asabaga ko bakonya kweri kense yo muroberio sha na baigo ko basaba bari batagete kwegendereria sama soma abo kweri kia elibabe bakonyora obokonyi. Hawa watoto wako na watoto, they are directionless. Hawajui wafanye nini. Wengine walikuwa defiled. Mkutano wa leo singeleta watoto wenye wako below 17 years kwa sababu ni wengi. Kama wale wenye wako hapa, wenye wako under 13, they are about 50. Wenye wako under 14, they are about 80. Wenye wako, kuna hata mmoja alikuwa hapa kuna 11 years, ako na mtoto. Wenye wako sasa less 15 years, they are about 200. So hawa watoto hawajui SHA inawalipia free hospitali, hawajui they can enroll for courses through the Ministry of Education waendelee na shule. So hawa watoto tunawaandikisha na we are coming to roll them out in January. Ndio sasa muone real things. Today tulikuwa tunawaambia what they need to do. After kupata mtoto, of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto, and mom aliamua tu ku take responsibility of my child. Nilifanywa SS 2 weeks ago, hata sijapona. Mimi naomba mama county anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers na kila kitu. Mono ni igaragire byara gucia saba ibuli bali bako baba kwegwa chibesa nkeigo baba bako bwatana gutuguterare ebina by'abantu bali babwatetwe bako basalia abana babo abwasaba sabire bono banyare ko baba kubwaterana no bisi yawe ilikwene kyabuna abana abo nkonyora bale obwene bwabo. Wazazi wanaletewa 10,000, wazazi wanaletewa 15,000, they pull out their cases. We know because kuna cases huwa tunafuata. Of course there are some few elements kwa hizi kangaroo courts, pia wanapewa pesa, wanaribu kesi, they tear the evidence, wanasema file yako ipatikani. That is the worst bit that we get from the kangaroo courts. Mtoto anaenda kuangalia ile file yake anapata iko. Now those ones who want the case to be heard to determination, unapata mzazi anapewa zawadi, mnafanya arbitration kwa kesi ya defilement. Surely what is that? Atikana ne bikore byo kometekana ko gusarigwa kwa abana bakeme county ya Kisii nigo mumendere poyo atebire buna banyare ko baba kubeka omuswada ase ebunge nene yubarachi ko baba kubwaterana ne wizara y'ekisemi erikwena nobo semia gochiase abana ekero barase ekisukuru eriko bakonya komenya ase obugima borobya nanene mono gwetanga korwase amarita mapema. I have my sexual offenses bill. It went through the first reading, inakuja the second reading. Hiyo ina propose tunakuwa na sensitization yote inafanyika kwa mashule, awareness, watoto wanafunzwa, hakuna mtu anakufanyia FGM. Hii mambo ya teen pregnancy mnaambiwa life after it, how to do the prevention. So the bill is about to task the Ministry of Education ifanye public awareness in all schools, watoto wajue about this thing. Juu kuna wale ukuwa defiled immediately wanaoga, wanaribu evidence. Na wale wenye wana defile wanaambiwa utafungwa forever, watakosa kufanya hili jambo. Baigo niga yasabire amashirika ali atendete obwene bwa bana anyare ko baga kubwaterana n'abanyanyimbo abwasekero ekina kyanyare ko bage kobekwa ase bali batokire bakubasalia abana banyare ko baba goikigwa mutubwe kigambero na baigo gwene kyebunango kyane bali ebikore ebyo. Watoto wanasema hapo walinitoroka, wengine wakani block, they are not supporting the children. Mimi naona ingewezekana tu yule mwanaume anapatikana na defile afanyiwe hii castration juu afanyi msichana moja. Ana defile hapa anaenda na defile. Wamejaza watoto wengi wenye maisha yao tutawaribu hapo mbeleni na mnaweza pata ni wagonjwa. Imagine tunaenda kufungua page wale wana defile, tunawatangaza watu wanawajua. Ndio msikuwe mnatoka kijiji mkienda mkidefile, we will deal with you. Hii makosa mnafanyia watoto ni mbaya sana. Ruase county ya Kisii ginko ripoteria Mayane Nsoko TV ili taria nema osa Caroline.
Tugotigana na roboti uru Manchito Murigeria nigo yokorigia OMCA bwagesusu Kevasagana aboriria abasaye kwenekia bunangwe soke bali na kubwate kura bunenchira ya moyo chikolenta monchoreria mwaka w'ikiribubere 2025 nebere saya kwanitaya chinga kiari kubeka estima ase etundu bali yemo aschinsemecho Manchito Murigeria nigaboria abasaye kwenekia bunangwe soke bali asobonge tunyoro roboti uru century abene Asirit koria rero nigo abasai korwa ase orogongo rwagesusu banyara gosemiwa gocha kubota chikura echo chikokonya gochora abarai abaya ndicho yomera neri ngambi yamono ase gonkaribisha koria rero kuna nare gweta kurigererie gasi yewodi uneri mwanza bete umorere ngakirete na chita no na chakoki ababekera umuriro chitundu bari ngonya kwanya abalemi naitire wodi gabalemi bachandikire sana mo especially kare bagupimecha yabo otuko bari kumanya chikiro cyabo ngaki sauriye sunde bona abekera umuriro yongorengere bono nabapimecha bakabotuko mbuya bari aya niga kuono noyokoria ekerogo kyobo MCA bwagesusu Kevasagana chingaki arikobeka estima ase tundu bari yario ndicho komenza nayo nigo anyara goteba buna kubota tikura nigo korachi gokonya ochora abarai ba magenderero bari akera omwana inchi araganie ase ogosukia ense ya itobosio mono abasaye bari bakara kora registration tikura chegweru bono mokora registration asobonge egere muruo mochora abarai bari mutagete ondutabasa kubachora umurai echorero umurai numweka ojugo chuko kubakonya ankyo lakini amangana arimo kora turu muntu na tebiruyo oyo kubatenga na tebiruyo erenki abakoreire wone gorasima mumanyenga umuntu mutete kochora n'umuntu ojugo bakonya mami diga kochora umuntu echorere numweka nari umuntu atabakore digasimo kumwekerange mwamugode maswali lakini uri moire inga tu abachoriroyo sina abachoriroyo muntu imuri kumwekera mwamugode maswali kogera atari numwamwete n'umuntu uri omachorete nero korteki nero geretaro igo bantao abaibori motebi abana bari babasai bari bakore school bakore registration egertunyara bachora barai baita bachogotora buyamani ase chinga kechecho nigo abamenyi borogongoro banyara koiraneria ngambuya ase obokonyo bwestima na komenta gosaba gocha gokonywa ase ogokora obuagachi bwetundu bari eyo ainche naira neri ngambuya mono mwesi migo itachira ase tundu bari yaito tutana korondo gototarira aya nama mangana manena akorire tiganya samosini batorete iro umuriro twaira neri ngambuya mono wa 2027 no tore maega yae ndokumuto twakire buya sengincho mwami itachire okurie kerogo kere mutwa ya 2027 yo twarorire buya torenteire se tunubari eito mulero au chirororo na endo nywakire asiri tukoria rero yo twakire mbiya mono tware koganinga uburemerumbura kachiri utubekere umuriro nande anye kunyarekana oyo kurigyo bugambi asijingaki kigo kigoja kyabosyo twaganiringa ogokonya nkure kuganiriga ase tutwari nare kobekoera ekoere tundwari enenjere yemo nero togokorera asobore mbwitu iri twenyorere kibesa tukonyera abantu baito otokwera ningambi yamono asinga kiabere kwabere gogochaiga na otoinyole ngoripoteria igetesenia keiga yensoko koroiga ase ewodi ya gesusu ebunge nyaribari masaba county ya Kisii inche nkorwa Sophie Oigara yake gimasovia se okubwatira roboti orubono rende chikiro chiabalemi njio ja kuibudayana muliro yo bekirwa batebire nigo chikumurika chikiro chiabalemi chirorekane burunge kera babekira alikira bagopima barore ngonya chialengi chia onibere bata bari ngoja chiri chiabareti matinga abantu bacha babugoli ntagete kwanda sensemo ya West Mugirango ange na sei no musamaro nhakarororo oganitio bokonyi mulikito weekly forenge igoro gabugolitie buse kia gatambuke county ya Nyami ya Kisii agasoa Nyamira
akagenda kaumirana ne amateyemo iyo gusaba obokonyi bw'okwagachirwa enyumba na nene mono asikiria goteba nigo bamenyete asubutakoboere butakabulia borobo ne mono na asibono igabanya riko bagwesokia na goteba nga abarai abo besokia na kubakonya kubagachira enyumba kero kwi umuntu agosaba enyumba agachiru omanyangano ene nyumba ya kibara na betatu kasenkeyo orende tigango tuigoro botiuru ruko sabobo konyi kurwa ase abantu bali batomoyo muya abwato barema omwana omuntu Samueli igarwarite no mwana omuntu Rebeka taikorora maisa ya biya na abwato bare aiga na sekenyero kya muruga ekike gotoka ime ye sub location ya Bigege location ya Bosamaru chache ensemu ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo tokomonyora omugaka Samuel Nyabuti no mongina Rebeka Busibori abo bamenyito bagemo bwa bakongu kubwatakana no botakoboere akiribiya sengenje mwakire kondora bakongu mbwate no bwinyumba akiribiya sengenje murankonye nabankoro anda sinka abono asenje umujano mbwate ne bwinyumba ko nyumbwate tu amali kirororo mali no mali kiroro bakongu ko nyumbwate nje no bwinyumba no mali kenje ekero kurigereria nkeje igasobware na bokorora bune muchando monene noreo uyogane tio bokonyi bwa bwango kiagera nonyena mabati enyombe yiga niga erire na kubachoka mono na igo kwirira embura kubatwira akia se nyumba yabo igo babwato butaka burubobe baki onko yunga ensoko yeito kokonya muri abantu mutari gwancha gaki mubakonye bona abaminto barororo ebachandegete bagotweru bona bune mbire yatwete amagena ebaibundete kona imiga no bonto bwabo bongo bochanja beiga bona gaki bakorara chiba igoro morote mechande yerega abantu togosaba iga keye encharero kende nkeyo ebakoraranse nigo babwato koboria gochia asonde bwensi uyu bwato moyo bwancha wesokia eliaba ikange na kobakonya wetera soko bagachire nyumba gusaba konyi bonde bwensi buli boratoke mai ntomaiti gosembara girete bono akyonya mugwanja bakonya ondo bwate kende no gochanga iga mototomere gocha akitwakumire sana bakonya sengenjunga okorigereri kwane bana na arigereri gose twarigereri na bamate ne chinguru gotobora torabakonya lakini nale kubasaba onde obwata amabera y'ogwanja kaki none ndagira gusasi bakurara eyamate yabo nigo yarera bene emechando ibarorire asenkeyo na batabuna ababere nigo barabarwire ase batari konyora nonyene kibakoria sobwango omungino oyo garwarita amaiso tari korora igakogokwana na ndo gokwana bweba igo tari korora omugaka nyene omurigereria omugakonchoka none sati yo kabegete amaene igora ichane yanga teyo igo tugukumina bona tuguchikomenya iga kende ngi enyomba yoka igeba chogeta embura bana yatuga egoturioka rioka gaki ebabwata bokongu bokorara mbali korara yagera omwana omuntu Samueli gagotarabokia ase engenjo none asamenyete tabwati nyomba tabire abarai bali barase birogo na bali bakoriye birogo ao wesokia asenchere ya bene erikurwa bokonyi gochia asenkeyo tokonye twensinto chandegete tokonye gaki asengeye iga torrokane ega kinchengo tabangambi yamono kakina bantu bonsi bali bagotorora tiga batokonye bacha batokonye muruga 1998 turi mukerigoro abaisimiwa moisimiwa buna chanua babarochasi akiase more moyo morabu muanje baba kongo mogeni ase ino moruchisi kimu moja karara moruo mochangoga mochioyo bwene omongino yaro mauka omogaka arware takora minyoka bune barimo motagocha makonyo omochio nigira chiko babuya ekera barai na basamaria baya baresokie erikurobokonyi gocha senkeyo ingoripoteria Ensoko TV kurwa ase kenyoro kya muruga Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira iretariane Wycliffe Orenge Majito murigeria tugotikana nayo nige kiombe kia Youth Initiative kia boliria abasai kurwase che county chaitobere county ya Kisine county ya Nyamira nanosie asomo gusiare wesokia sobonge banyare bakubwata ekura eri banyare bakomuchoro murai uranyare gako konya abasai chinga kiboiga baboliti abasai kwene kyabuna wesokia bali na barabu baliye ebirogo kurwase che county chabo majito murigeria turategerera chichinkwana chabara yabasai abo
Abasae kuroro gongo rwa gusi niko bono baburiwe gochamo na kubwaterana iri okobori ebirogo by'oborai chinga kibonense ya Kenya egenderete kwirigania sobochori bumwaka bwechiri bwibere 2025. Mimi nasema ya kwamba this is a good initiative, Youth for Youth, because abasae bebiru sana. And one, I concur with my colleague, abasae mbabu atibesa bakuri ebirogo lakini mbabu atobongo na ne mbabu ate visioning ideas nchiro. So that's why to ati n'abasae at least tunyare kwempower yo muito to ngimuntu nakwati birenga bire bijatabuga atibesa na botogotara na turabange iga twamokonya ngochaga tucha none search words chiabo tutara na to speak as binyoro at least to soke muntu mbatoka no mbatano mosa abantu bari maga bange babo ibakora ibiro byo MCA abagaka baiti bari mwikire myaka ya gochigoro tweri bagansa iga gando gochibo gabana tigira abana aba bakena bara unsa iga at least banyare ko nyore kerogeke bakonye ebinyoro byetu tazo batekanise nigo basegetira abasae kweneke buna nkwirike bare chikura sobonge iriogo chamo na gosira naso kurige ebirogo by'oborai chinga kibono bakoboria barai barabisiko abasae mabaga muna moyo kule kurwa seri dalioke kurunga Youth for Youth movement ekerenge kenene kie movement yeito no koleta abasae aba asesias se miaga yetira abasae to abere kobanga to be kristo kwake asesa ulia bagaka abatata barorre birogo miaka ya obe kira bagutimuka lakini mbaliko toibaga ntu abasae tosose kirogo niga abasae abo bachiramo na kuburia bebori kubabwatesia irio kwenike nkonyora bare ebirogo by'oborai chinga kiechio nigo baboririe morai onde bwensi ogochia kuburia obogabana gochora omusae kobo mokonyoye. Youth for Youth movement achirenga tunyare kuba ntokunyara nto kurigeria abasae bonse biba kuburia ebirogo gochakira abasubati tocha sabantu bari disabled yani bari abled differently tumaye gocha saba ga abasae abamura na gabanta bange tobauti igege ntekenene kirenge kenene kya Youth for Youth movement ngo saba abasae bonse pi abamama na batata injwa moto sire indu tumaye tenga ki emu atoirite skuru tuanyorro bongo bono tiga tubakorere gas toiranirenka tuanchiro tokore gas tukonya batata batumuke na indu togenderera gochibosio igonche ngo saba omu youth onde bwensi pio tagete koborie kirugo iga bona story ga no asagia ko kurbono gochibosio inchumoto join na litogo sukama gochibosio na Youth for Youth movement na ende ngo saba iga ase miake menge county government ya bere ko batego tego twara bas aba ntaba nena bagaka se birogo lakini bone iga gochibosio togo tangasa 70% yabasaye bagocha gosoa youth bagocha gosoa county government na iga bakuru nonya nduri ko abo aboniga nonyo mugavana sari tigamanye iga abeke bintu bya deputy aya achoro mo youth emyaka 45 go ani bite ko nyari kana gochiro ko mabera ko musana igo ntengo basaba aba mama na abatata abasaye abanene nabake ekiombe Youth for Youth movement nere koleta change Kisii County, Gusii County na entire Gusii region. Biamono. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Wancho muligereri n'abasawo batabanga Youth for Youth musaya so musaya kulende bone round ye narole batabire bago sabo bokonyi kurwase abayibuli nintu bagateba to ba Diana already nintu mugo saba nande mugo totebinga chinga kijite gara twachibwate twachikorete bube mugo cha moto yabereri kure kwa yabereri ulenda basaye kumasabire tokogenda busio mwancho muligereri abamenyi kurwa sensemo yamo ye ndigere tigaiga tikandara gote mwancho muligereri asendoche basaye nigo bangira sikinyoreke mokia bosamaro kagerete kitalikia bosamaro kirabe abanigo batebire nigo banyore tobokonyi maiga yogo sabe wheelchair omwancho muligereria maiga yegeta seni gito kumulikira asike yamo ya eta ese yamate yamo ya sabe tobokonyi buko konyi wheelchair nigo bono mulikito anyalite ko baga gwikira na konyoranga ese yamate yabirege konyi no monto yomo watomo yomo yatia twigwa ngoro botiurunga mu menyo yunga kyanyalite ko ba ka konyi wheelchair na tware koria ndero twamonyora esaga na tware koria ndero twamonyora wiki eyamo yokana matuko anyarire koba gagweta
magega yegeteseni keiga Giensoko TV kumurekera omugaka yomo uyu oganetie obokonyi bwe wheelchair kurwa ase kinyorogie chibobi ime ye wadi ya Gesusu ebunge enyaribari masaba ase ritkoria rero anyara gotwara omugoko magega yokonyora obokonyi kurwa ase yokoboria ekerogo kyobwe MCA bwe wadi ya Gesusu Kefa Sagana ni tukuria na riogo getako kurigeria barwire gwetana renge kwera na wheelchair ase wodi ngima today na yana chi wheelchair 10 in total. Komenta nayo chiamate 10 nigo chanyara gokonyeka ase okoegwa chi wheelchair ekernonya Sagana anyara goteba muna ekerenga kieye ekenene nigo arache konakia bari abaganete obokonyi ngonyara ari gagosoya okoboko igorero bona abo mugaka no twari gochakwera nere yo mwerio ase Saudi roche clip weke TV 1 week ago akarokia bete adia TV kabanga mugaka na itaji wheelchair igonkanye include among the 10 chirina na rero ngatanga nere moretre wheelchair yayi ekogera abara imaro numu abasamaria ambaro abaya pariba igobono bitkoria rero aina rutwara okora rero no twakurira igasi ya rero ase chiamate chiria chanyora obokonyi nigo chesokia na koiraniria mbuya na gusaba abande bokonywa ase nonya bateba mbache kubwatesia Kefa Sagana ase ganga ya yenene yokoria ekerogo kyobwe MCA bakina kuba ase ntu mwangu swiriri yani mwanko timatina kindate tiganya saba sisini nande kyukuri kibakonyore ikiagero yokorwa na nyasaye go ikakoro chikwaro dira mabira ndire ko bakoinyora umwina baba ali abange bakoinyora abachane gete nebirema muna mwenyira ona nende tukubasabira amaya achinjira kiri muri ari ndara gokonya mwenyore nke ya singenjo yokobera lingambi yamano singenjo ye mwaro lire ngambi ya twakwanire na nyasawo obwerero umugambi oletire lingane liri yamano ase family yito asengenjo mwana omuntu Florence yangira lingambi yamano ase omugambi kora ngambi ya kwika ase kejore ke osenge ya drero tora twale bokongu amarwire umugina korwara akindero doje ngina sawa kodira maya tikasoko asoko imutuguka kakia ninjira muri gocha omwana nagakitiga wairane nanda ese mwarusi nande byose paka birano nyasa usisi nando nyore kyokoli gaki abamulamba nabali basomete saki bamuntu achate inje ndikabamula abamula babatenge bagenda ngako gaki kokora likura tonya batano likabantu ayo lichukura gaki kyagara abatango likabani tochukuganye go twabona gaki nyasa basisini inko ripoteria egeteseni keiga Giensoko kuroiga ewodi ya Gesusu ebunge nyaribari masaba county ya Kisii intenkor kwa Sophie Oigara Majito Margeria tugotigara na robotioro tusikio ikasi kenyoro kia nginda kigotoka se wodi ya Busamara nsemo ibunge ya West Mugirango me county ya Nyamira nigobono abamenyi bechinseme icho babete bakwagachirwa egetacho kyokonyora mache no yokoriye kirogo kyo MCB wodi yo gwetira asomoro biryoye bwe Mall Foundation nigabamenyi awe sokire kumwakera ngambi yamono asoko bakonya eri banyora macha maya yokonywa oyo no yoteneine oba MCA bwa Busamara ward ochagete chi project chiaye ojagi foundation no mweso monene gochia asa bamenyi be kenyoro gya Kianginda ekyuke gotoka asa sublocation ya Bugege ward ya Busamara ensemo y'ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira aigetore bondara rojeime egetaja kwarasiri gakiyu Jemagega yokorosirigwa egetache ya yokobucha mache na gokorera emiremo abao ase chinka chiabo kiana nake batebire bunane gokonya bakubucha amache kurwa satari agiya maja doroseire babegire bagata edisi totanya korora gese konya doji gobucha maje twabuja kwene goroje ebinyinyi rero twakumiri abegire bagata edisi bageso gosiberi kianga barosiri nagokire n'abantu bao bonsi pie bagogete banyura macha amaya konya netintira bana abantu bamino bakonyi
ekende ngete getangania akonyire sengejo nabo bacha koleta no na marwaira abo buna bono korera lakini otokonyire twanyarira ko batokonyoranga amacha yanko bari nigo bamwakiride Clark Oyagi buna mbuye mono asokwerwa ko baroceria egetachekyo kuberaniryo ko bamenye bekenyore ekyo no nyenekero ari negangenene yokuriye kyo bwa MCA ase wodi ya Wasamaro tokorera ntutweka nyasaye digasesenie okorera abantu bonsi pi kakinateba mbuye mono esoko bokwa okorusia naende komenteke bono gitwanyorire omumurege sora ogotokorera emirimo igatuma bwato koboko akore emirimo atokorera emirimo tona komotiri paka igoro niga baba mochirie abarayi abo barasikia BC ase county ya Nyamira aso gutaikirania magenderero aso bwango buna babalierete ira ekero barenge kuriga chikura igoro korwa bagaba na bwaito gotirimboka kende nkeyo korwa ba MP kende nkeyo wa MC kende nkeyo abande nigo bakogenda bajikwera gichinda mbato manyeti pi nabamenyi benseme yoni go babasabira basaye gwesokia asobonge elyokwelikia buna bakichikura ekiagere chichoka na chira bakonye ko bachora baraya baya abo babwate birengereryo byamagenderero tigabana to bwate chikadi asobonge my young youth semori wandonsi bwate chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to achoro mosaye at least na bwata mararama nenake aranyara ko bagakonya abantu baminto tigabana to bwate chikadi asobonge my young youth semori wandonsi bwate chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to achoro mosaye at least na bwata mararama nenake aranyara ko bagakonya abantu baminto bono nigo yatigira asa bamenyi benseme yo kwena kibuna obirenda bale bitache baro seligwe elyo bagendere ko bucha mache asenchire ndonge yingo reporteria Ensoko TV koroba Samaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira eritoriane Wycliffe Orenge yakegima abamenye babo Samaro bagate bambana korora rochirwa bekiru jitile na borocha abantu bagokira mache etinga ebara kere binde bikwa bikolire abantu go bakonyora nga banyora omweso mwanchu buli tokogenda busina gutigara seseme ya West Mugirango nigo bone amate yo muswati gosomongina aselieta Jennifer abo yo bwate myaka 53 omongino yo nigare asinya gitalia ya mona kilibate aba nigo bone amate ya buli ruchibese chugonyara ko baba wakana ebiri ya nyagitali bateba yakinire na goika wetani chiribu chimi isano na ibere na nigo basabira abasamali banyara ko baba bako bakonya ekera omongino yo agendete konyora bokonya uchumuri litiga tore igwango ngakyo omongino yo agonara kurunga Jennifer Sigara muchando yo olase amate yo konyara ko bagoko Unaga agendete para kurigi echumbi dikubegende tini ngujuwe ko okonyora sempyorwa enyange kumutata Mane igonchande yeta chenge nchumungino nara murwali mfana Namwili nonye kericho Kamuri kericho kata kamwila kwere naende kindu Bono tumbu atikende ga Nko naende ndama Mwane na lewa kolega siyopo chwelia Bono chingu chanere Ringa gitari Olu chene nchara kende nkeyu Abana bakonya abuke pandete Onete gonchande yitubana Mungu nganyora kachari arirange bibiya mwagete Akyo umane ko kurira umukyoyo amane ka tukuyorigereria umukyoyo no rishe sana Ikyaro buri mirumboro roro no mono mugako yagotire atara nyone chimbuje kiri umutu kirabitese kubwa nememe amane tukurigereria umukyoyo no to kubanyinjira yo gokonya lakini wono amane no konyora goitura ntukurinzi Kini tuwasaba baraibari bonsi baranyare batakonya umukyoyo amane batokora kuri mungu yarne bitari Bona naiga senke yo mugaka ominto no mongeno yabuna karwata senye gitari ya tenet Kuikamba kona kinyoko epiye nabo yarigere siringi yerumi asaba nena banareye ase bari baye bonsi bara kuno neriri yanda nyanya sai asaba rai bari iga somo kie orangenyo ekinyoro kerebo kiamboli umukiyo muri asibuyonge Manjito murigidia toko tigana no robotiurwa nigo abana b'eskuru ya maigerio ye koyo ya Wings of Hope bachingire myaka 5 nebere ye kyamekyo ye kirabwekyo ochakiwa asebe gokya
ase amatengo nabaigo chindagira cyabete chikoroswa nababuri babo nabaigo nigo egatia barabanya tabawikira nasababo tiabana bukwene kyabona ngo beka baromukia asa masomo abo na gutwara chimbu chingia chinga kichi cheru sentambe. Eskuru ya maegerio yenkoyo ya Wings of Hope yabana bali barense y'emyaka 15 nigo yachengera bene emyaka 53 kurwe cyakibwa asabana abwe ebayira chinga kichi abo cyabene kumyeria na guchengera litko lyabo. Ase omunyegoyo obakweri ata Chapo Fest nigo abayiboli babana abo besokia sobonge ase bakaranga chabati nako abana abwe bunenkira ya mojo kubagoke na guchinga litko lyabo. Kokwana ekero ky'omunyegoyo omwalimu bw'eskuru ya megerio ya Wings of Hope Joel Mafunga nigo amwakirambu ya mono omu CEO Obireki Foundation asoko bakonya kwena terebi yego by'abana abwe nabo igo wekirani omunyegoyo Chapo Fest ya senchira ya bene. Nanyanigo omukocho oyu nigaboli abana kwerenda nechinga kieche echeru sentambe elio gwatana na kurwese bikorwa bitali ebija. Jina ni coach Joel Mafunga, coach Wings of Hope. So actually event ya leo ni Chapati Fest. Tumecombined na gala ku appreciate wachezaji wetu because majority of them wamekuwa kionyesha effort throughout the year. So this is the right time kwa award. And also tunapenda kushukuru ama hii partnership imecome through mtu kama Biliki, tuko na MCA. Asa mtushika mkono sana juu hapa peke yetu hatungeweza. So tuna appreciate. Actually kwanza tuna turn 8 years old. Kwa hiyo msimu likizo unajua maswala zinakuanga mingi. So tungependa watu wakuwe safe. Kila kitu mtu anafanya tu akuwe safe, akuwe makini. Violet Kwamboka oyorega tia bayibori oyekirana aso muyegoyo nigo amwakirambu ya mono Biliki Foundation ase okobariganire omuyega buno yo Chapo Fest elio kwene kinga abana bwenkwego kebali na guchingira litko lyabo senchera erengiya. Somale dangolo Violet Kwamboka ama mamba yao wa Wings Hope wakambu ya mono aso mheshimiwa Bill Foundation soko to support tune community tutaleta Chapo Festival tuacha buna community abayiboli twensi abana twasanga seri tukolimo twamanya abana bayito na kibale ndeta ase team na ndo abayiboli twamanya tsila cyabana wakanambi yamwe na ogenderere yo ase nsemo ya Lilian Akinyi ujure gati ya bayiboli nigagokera omuyega buno yo kwarigane bwa senseme yo nanyanigo nigababoli abana abukobe komokia sama somo nanyana samegirio oyenkoyo ase nanyanigo irachinga kichya bene koboli abayiboli kobareta abana babo bari bane biegwa elibanya koba abagwesomya. Kwa majina naitwa Lilian Akinyi naambia mheshimiwa Bill Foundation asante sana juu ndio siku yangu ya kwanza kuona Chapati Foundation. Nashukuru sana, arudi tena na tena. Na watoto pia watie bidii sana na wazidi hiyo ndio talent yao itawatoa nje, wafanye kwa bidii sana. Kwa wananitazama hata na wazazi tunawaambia ama tunawaoji walete watoto wao wa support kwa mchezo. Ne omonyega o Chapati Festival oyogo karakana igaiga asegeti kerekia Wilson Airport ase abana abaria wa Wings of Hope bankoyo b'imyaka 15 go chance bagendera tego chenga litko lya lero nanyanigo nigo abarai obekana nsesemeye eligo semya abana abo buna baramenye anne chinga kiechi ichie erusenene y'abana nanyanigo wekera naso omonyego jiningo omurayo yo mobo obilika atebere buna abayiboli tikabareta abana babo ogo chas chigosoli bunenkoyo kiagera eyo onero ko abeka asokomanya nembwengi yana bego gwetanga korwa ebikorwa ao nene chinga kibune chiga achie erusentambe nikolipata rege teseni again Soko TV koruga igambarambare ene egeti gechinega kya Wilson Airport ime yechigoso n'abanyangongo ereteri anenche nkoro kwa Daniel omwaga ono omwaga lende mabu Chapati Festival mabu Diana nanjire njira bana bagotenga nande kwetu sedani naliete Chapati tare komocha angisa tuigana hande onore ngomuntu mujana ndonga letia mayabuno musani oe nabari kumbogoreria yemo kyara mangana ye Chapati chia chakire kwanu Diana gagateba mangana yo bosani mwancho muligereri lende Diana ya nabota getenge Chapati ye mwancho muligereri chaitire chitake 14 maga ichinsa
isano na ibire bono chabire seyemo seyemo ya bono mambi tigura teba isano ibire ya seyemo ya bono mambi mwanchi 7 yerige go 7 bona ayetige chedire chitake komininye magaichisa seyemo ya bono mambi mwanchi muligeli gaigane Soko TV tutete kwa ndo mutimo komoke tokoirana togende asesemo ejigazeti ntubwate chigazeti gaiga The Standard, The Star, The Daily Nation tukumanyikira kiroro tiga turagenda mutimo kumusinda kini twagotebye se mambi ya bono nga enkoro litanganere korara maisaro na dayana ngwateba nga kie enkoro yaro lire eliso na lili ya yanjira nirugose eliso kilie enkoro yaro lire wanchirana biri ukieba ikiyarora okay eliso ndikweba ekie enkoro yaro lire wanchumuligereri na botoko genda mutimo ko na eliso eli eki yarolire ndikweba kilie engoro yarolire ndikwebe nki engoro yaro onye engoro yarora elise likurusia maiso okay eliso ndikwebe ki engoro yarolire tigatoga ndo mutimo gotokoira na tumanyanga nki elise liri karoche gosena engoro nki yaroche biyamono Soko TV uboroso bw'umugusi. Nuganete ebyuma bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kolali bya asimerimo yao kampani ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguliriya nigo bakonia kimota chipambu cyamache ekyo gusyalira ebimerya mache kigenerator kisola panel amone machine cyo gukenura mache nkwaga cyabari giswimming pool na kugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligiranitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PA system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi, katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika Eligo kwanero kwebo yia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko kibengia ya jire ngumanga bunalero ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukire buya ngakina kine buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo murobiryo bumwenori kira litukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo incholia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi amaro ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime ya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi.
Mwajito maliria asensemo yaitu ya kabere ntonya tukumanya agendete kwenekiwa kurwa chingongo au mimense ya Kenya twakwira se county ya Kisini county ya Nyamira twara emigana yitemere no Mwajito maliria nabone chinga kichinde tugokwira asensemo yechigaseti tonyare tugusanga naye asensemo yane ni mbwate egazeti ya The Day Nation nero nichugote byanga omugano monene norori ya gazeti abigo ensemo yane yende nimbwate gazeti ya The Star nero tukunya tugusanga tukubwatira no yominto Innocent Nyango Mwajito maliria tunyare tugokumanya bene ayarase chigaseti yane ne ya The Standard Mwajito maliria sema mbia bono kebatiga kumbolinga mwaka ngegoro kunyuka wenyingi chigazeti echintete ngotebinke gendre toro asa na natochaka no mugano ule se gazeti ya The Standard unabagatebanga obukurumi bw'abanyabanyimbo anmona spakale bateba niko bono iga yarorekanire nga ubo audit report gosoro botri warule niko rwasokiriwe maiso y'abantu nga niko boniga network gose barosetie egento ikorukwa egekundi gyo gukora obukurumi asensemeyo y'abanyanyimbo na nemona Abanyarwanda batebanga abanyanyimbo bali asekerengo gense niko bakare koba bakoye target gosichibesti babwente goikiria abakuba babo nemona bakare batebigunga niko babwente goikia abande goitani chiringi libwe ya masili tuko abande chiko chakire chiringi chimibere goikira elibwe ya Mwancho muligeli na gaigan babegeta senseme ya mobata ya Ngong Road niko bono chigali chigweta ase enseme chimatatu chibwenete munyanyimbo ndote nene ebale iyo bwenete koira goikeria umukubwa ye gwetani chisiringi chiri elibwe yamo chakira chimibere goikeri bwe yamo na chigali ko bachigwa kana sensemeyo bagateba yaniga asyo kibune kyombekelikia okoligerelie mbwa na obokurumi asana mano bagateba nigo ya orokiri ebichembe so bakale batebanga abanyanyimbo nigo bakale gokoligende ikorukwa kura abakenya chibese kurwa as chinsemo ao asana mano bagukwanera senseme sector ya matatu bateba bali bakora aso obawunchuliri obokoboka se mucyo Nairobi na namana asbakale bateba abande bali babwateme bogani asabantu bakale kwanda banyora ibinywewa niga abanyanyimbo bakale gweta chinsa cya magoroba mugaso na kirenga kibanyara ko bakogenda kuyama kikurwa se chinsa mecho gonorobotiro koro kinga ngaki abanyanyimbo bakale gokora obukurumi na namono Mwancho muligeli mugano yuni gongo yobwati go ikese bechi ya gatana limo ne bechi ya gatana kabere Diana abanyanyimbo batebekanire nigo babekira maiso na bakale gokora obukurumi Mwajito muligelia tocha se gazeti ya The Day Nation gonda kumanye miganero ase gazeti ya The Day Nation ali tukolegoro Mwajito muligelia tariki 15 na ibere tariki 17 cy'umutiyo November mwaka 2025 okolikiwo koya kwa usokolikia kwa abanyanyimbo weterekiombe kya NPS National Police Service yachage tomorobiro wokolikia abanyanyimbo au baganiriko ba abanyanyimbo chiri bukomi kolero Mwajito muligelia no ena somtana ntwaro chigatie yabasaye bawe sokya na ko gikeria serikali nonye bari ko gikeria serikali rende kagetenga nigo baganira ko gikeria kyombekeria gose gukwana ne kyombekeria kya National Police Service ase kyombekeria nyarike gotebanga bari bakorikiwa goikaba bakolete amasomo abo aikomi na kabere gose form 4 na bigokonyora grade ya D+ abange kurase county ya Kilifi ne county nigo banyarete bagoselwa nagotebwa gendaka onye tonyo grade ekyo nabigo onye tokoletia masomo yekirasi 12 Mwajito muligelia tumetukuru asiense amachiriore gose nae negati yabali bachete asomorobere yonyare gokwerikia korende Mwajito muligelia nchikoti ya aliagendereka ko nekiwa ase page ya kabere nande ko ira sense media siasa tingake omukonyi bo muraibensi ya Kenya Kithure Kindiki nabigo oyo kabero omukonyi bo muraibensi ya Kenya oibono romuraibe kyama gya discipline gatgashagwa batogotegosiba bomenenta sinse mochiya chiambere ase bako konya agati yabalia bakoligia oburayo bwashiseme cyuma Mwajito muligelia litkorigoro chinga kicyabete chinkwana cyabete chigokwana no musikeri gatgashagwa nabigo omukonyo muraibensi ya Kenya ninyariki gokomanya nganchire checho ase page ekomi nabigo kubwaterana wa kyombekiria ose kubwaterana we kambuni ya Safaricom nabigo
Starring chigotibia ngankuru kyoko chikiboiga kyombe kyanati ya kanire ekyombe kyanati egende tukwanira igoro ya maunchuli ya uchukorekana chiskuru negati ya mirobiri omwanchito muriyeria Erase Gazette ya Daily Nation na ndemegane menene nokolikiwa kw'abanyanyimbo chiri bukumi mensi ya Kenya kurachi county murobiri chagetwe ritsukure igoro. Diana goendete gukwanda iguru yokolikiwa konyora ndi clip getekera ali ankoro kyumusawe ya omugwe myaka 22 oyo cheta se chinsemo chia kabarinete agoteba ni gabere gagwangwa koe gwemirimo esenjo kiliya otebekananga ni garo mwinge na ni garetete igende iguru gweburukushani asensemeyo konyora clip ekingo kenyora tolera kini goenda se page ya gatano narimo asebono tukubwati roboti oruru kurukwa rwekiyombekia EACC asikali konyora goteba ngani go banyarako bakonyora roboti rokoro kinga ensemo y'abanyanyimbo ni gekarego korigende kurukwa obukurumia sekerengo keiguru asabali babwata madaraka bakarego babagotebi bali barabake babo banyarako babako baletera chibesa nani go babikirite kerengo kiligi chibesa bakonyarako bakoreta roboti oru ni goru arokiringa abanyanyimba ubale sekerengo gense nigo mono bagotumwe isiko elibacha ko bagotumeka chinguru chiabo na konyarako babakogosereria abakenya elikonyora makia yubagoirera abakubwa babo gosaba ne babo nabo igo kiliyote banga onde bwensi utaligo ikirania amagani ali agotebekana abekeire yuko ire chibesa somone noye nigo eita bakonyara ko bakurusigwa ase chinsemo kiri bakoremeremo gosaba ande banyara ko bakoiru egetambukiro bosio soroboti yorubwe kyombekia kokoligereri chiumbwa no ogokurwa nibo kurumi nigo gateba nigo kenyara ko bagego sanga amono mo Inspector General Douglas Kanja oyo nera century yabeno tebirenga umutinyo kabere bwo mwaka oyo nigere bweka omonyana anyarta ko bakorangiri kyombeki kya EACC goika ase abisi yaya akabateba banyara ko babako bwato koroboti yoryo na ndege nteke nago teba nigo aga neti roboti yoryo soke karwa sokire libanyara ko babako manyaso mu chandole nekero mu chando bayo manyira sole libanyara ko kororanga abanyariko babako yokora egati y'abantu bali bakonyara ko babagwetera chinguru ekinyinge cy'abanyanyimba bwabake batumire nabali bali sector ya matatu abandi bali SSML yoko gendi kibigipigi gose boda nabo igo asbata abachinga kikinyinge ni bakonyara ko bakogosererigwa elikonyara ko bakorwa make nigo bateba nigo bono iga obukurumio bwanyara ko bokororekana nigo bwanyare ko muna egento kagyancheire asiboni gachigari kinyinge kiriko nyara ko bachigokora asensemeli yoko bukoro bosombi kimanyete nga lazima gose nigega nirikegima banyara ko bakuru kibesechio eli banyara ko bakonyora gweta sekibara onyamba bakora boigo tiko nyarekana ikibateba nga bono nigento bamanyete lazima bakorebo onyamba bakora bateko nyarekana na asigati ya oroboti oruru wa EACC nigo babegete asama iswa gatabanga gucagira umutinyo kabere gwikira umutinyo gatano narimo nigo mwakoyo nigo ekyumbeki kenyarto ko bage koligereri nagokora ubonyambi na koligereri nga egati ya maki akonyara ko bagakurwegwa kurwa chisiringi chimibere gwikire elibwe ya mechi konyara ko bachigosabwa ase bara ya Ngong Road elibwe ya mo ase iki kurwa sechigari chigonyara ko bachigwa kana sikali batebanga einenjere ya muyokolendo protection fee yonge gali erese bara etakire ase iki yantoka ya rure elibwe yemo nasba gateba chimibere nigo chigonyara ko bachigwa kanu ase gali gweta ase rutinde onse na ase semende ni batebanga abanyanyimbo bande nkonyara ko babali bakakubeka asumu huko chibesi cyabo gwetani chisiringi chiribu chimibere seiki abandi babanyara ko bagoikia asikiri yotebekana kiribu kimisano isatu asumutinyi nigo bagatebanga ase chinsemo kiri chemebo gani nigo bakari kurwa chisiringi emye yamo ekera abanyanyimbo baetire limo igo onye bagweta gatano igo ni chimisano ni batebanga nigo chinga kichinyinge abanyanyimbo bakari gweta ase chinyumba kiri go semebo gani elie koni amarwa ase mara kanel selituko na nigo batebiringa nigo kira entunde bagweta bakagwa esiringi chisiringi emyemo chisiringi chiri 13 nigo chikaliko bachigwa kanwa gochia ase bali bakora oboncholi obokoboke anemana muno muchi yo Nairobi nabone gani bateba nige kyombe kyo kibwate goteba kibwate abo kitabugati abasigari gosaba nyanyimbo kiri buchimibere igo ba comment kiri buchimibere nuroche kibesera cyo cyakindire gucigoro nabo wesomera umugano uyu origereri bu nabanyara ko bagokwana anamono bu nabakare goteba abanyanyimbo bakare gokora egento iguru kwa ikurukwa kuirama akikurwa asaba Kenya kwa kwanira iguru yokuriki gukwa abanyanyimbo na ndese bagateba bonega aba
tuchiri bukomi ni agosaba sa chiri bukomi nigo bona bachakiwa somurubili bokorikigwa na ande banyara ko babakoranga banyara ko babagosoro noroche gaiga bisaisi Diana bina byalo ko ruine page ya kane kubwati somugano uri kwanyara ko bakogoteba gagitinga ekorikigwa ko kwabanyanyimbo umusayo ndo bansibwete Eric na bwate chance yo kugenda oro nonye bagotebanga abange babo barachiroro kurinde tibaranyora libaga bagotemaga genda gotema mwanjito muliria kono no ene kira abange baguchire chikireni kadi ko nganjira icho iri mara 10 kurinde yana gosoka lakini ni nyanya tike gosoka kurinde mwanjito muliria ko liga tia bali bagotema usibagendete gotema asokuri kuko abanyanyimbo kwa igulenga ikiganiri kale bolya kwansani kiganiri asokuri kuko kwa igulenga rasmo twali D+ nabo igo woika ebintu byago bune ati certificate chinyale nchirongereti kyara bange kurwa chinsemo cha kirifini ngo bagotebanga mbabwate grade kyo ge D+ haitiriaga nirigwe ko ndi certificate cyabo nchiageretenga tibanyora okurikigo kuganga togore certificate yabande kyara bintu nebinge bakoba bakurigereria eriyo banyale bakurikigwa kurende manjito muri atotebanga gendera gotema bakalitsikoriria ligoika igonga anosia sore genda gotema okurikiwo kwa abanyanyimbo mwanjito muliria igokora se page ya kabere gazeti ya The Daily Nation nokora egati yabanto aba bakabaswati mbanyata bawikirana gago na nda baswati ndo chibakorigegora n'abaswati aba murana barabono bali asinseme icho ndo chema embagendete okora exercise sana kagitinga ntoka nitura genda si bakurikigwa nigetekerera tete gukwana nabo kora gikwana kibatie bya kire ngobwate ngagete 40 gaki kibati amsini yaronga inireiri kibati nate abo mwana ucha kugendera kabwate myaka ebere igoforoje kubwate byake 30 kugendera barbecue gwigirie myaka 28 to baisa gotema kogenda gaiga kochor kulikwa sabanye noroja abana abuna bakoli jisquat barbecue genda oro no goteba ne genziore ogo buno mogongo exega ogo buno mogongo pi page yeyu ya kane gazeti ya The Standard mwanju muligeri naboko ligeri ngakiabasai bara yetu agire marufu kutoka teba baba basakorore kana izigetiye naboro je buna bas quoted boro na uri go squat bakagasiju oyafate myake meke muragazinyu go squat na nde binywe matege togere bazo gati Diana soro boti ururwa ukolikia abanyanyimbo batete mpaka bwate chitatu abande babwate cheering igende kiagere yaringirane no muchana ayatagara abasaye bakaroro bakasugunanetia chitatu lakini amasai barabunguli kubarege kwa tradition ya ino sedekero gukwanera yarinyo maite igwe igwanta no kyo maite muri kwanjira na baminto chitatu chimwe gachora basigari bono ne practice maitenga egento ngireke kaniri si chinge sono ko chiruskuru asogoto ende practice obo tutuka nubware ngoro na bugurigereria iga oyo monara igero squat kakyo yo squat tibuyo nyamba mwireti lirolio na beroro ntete director itonya nyori clip ngere kyumo sai we myaka 25 ebere yo tebaga beri gako genda se chintude chinyinge asesemo ya cabaret na ande kerago ikorro kwa joranga gagotebe kanaro mwingi na tebi barbecue myaka ya igire 26 ta tema myaka itakire 24 agenda orara se kubuno mogongo nae kwa bero mugaka barbecue nagutangazire wono 26 years no mugaka tiam Mtu ya press mimi na wako kazi. Mimi ndo nanyima kwani mimi nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS. Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi hizi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mimi si Mkenya ama nini? Mimi si Mkenya kwani? Mimi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado. Mbona nyinyi mnakaaje? Mr. Ruto, nitafutie kazi kama uko hapo. Kama unanisikia nitafutie kazi. Si lazima niingie polisi. Na hata niweza ingia polisi na nikuwe personal guard yako. Si lazima iko kwani watu wangapi wako na height kama mimi? Kama mnataka kunitoa kazi, mtoe kila mtu mwenye ako kwa hiyo idara na ako mfupi kama mimi. Si mnasema mimi ni mfupi?
Mtoe kila mtu mwenye ako kwa idara na ako mfupi kama mimi. Kama si hivyo ndo nitakubali. Hivyo ndo nitakubali, mtoe kila mtu kama mnataka kunitoa mimi. Height inasaidia nini? Kama ni kazi, kwani kazi wanafanya na height ama brain? Kazi watu wanafanya na height ama brain? Wapi kitambulisho? Wapi mzazi? Ulienda NYS? Nilienda NYS. Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Mimi ni mtoto wa maskini. Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Nikaambiwa niende NYS. Nikaenda NYS, nika complete my all nikaenda first stage, nilienda training. Nikamaliza training, nikaenda nation building. Nikamaliza nation building. Oyuma tembabeki. Maete tigandara gatebiga. Agati egete ndende tagikwanira. Nchomanyete nonya kindo mwenge monge gasi yegeta geto muntu atumike birengereri. Taliye butambe butakire. Bono nacha kuligiri nara. Una lina bate barbecue nacho. Barbecue ngwara nacho rubekana gochaga iga. Akombolingi binte byo kwa na innocent yebimbiyo. Mere meine arago iga bono. Abasaba. Abajenzi barabumbe sabire gasi. Lakini ndio kwa iguro tairo mraibensi ya Kenya taras manchembo munyanyimbo nabo ko ba Emily Mendionsi kagetenga rigare frustration. Lakini gento nande ndigereti unlike generation yeli ito ekorukwa millennials ke batitwanchirane abana bangu ekwanera bali nandu bwe kwanera kuna kutoka niri ekiagara bono wikatweso kirinde onye ntori koneta yo kale guturwanirira mwate batwirwanire umusayo ndweso risiko gari umanchito murigeria keroro chingana telingia kwana kija toro bekana wakwe onyore kwa umisigo anosia soro manchito murigeria kwana iri onyare ko bokonyeka mugano no urega igase pechi ya gatano gatata sendo chigachagwa na Kalonzo Musyoka bakale korokania gikale sesimi ya Kalonzo nemono bakale batebanga nigo bone serikali yabekire chibesi nyinge ase ekeminano gyokurigyo obujumbe semo ya Malava na mbere na nemono ase bakale bateba nigo chi campaign chibetetense bosi obochori bole eikiende gocho mwanchu murigereri ase chinseme echo chia mbere umuraibe kiamagia DCP umuskeri gathegashagwa atebete ngabono iranire ground talichiko baga kurwa senseme yo na ndagateba samatuku kiandari bosio nigachico baga gotigara senseme ya mbere gotegerera abamenyi benseme yo asenchira ya bene abu senseme ya mbere nigo babwa tumurwanirwe kiamagia DP kurunga Newton Kariuki yo kaba gakurwanire kiama gakurwa no kirogekyo wetere kiama gekoragwa no yo kabeire umwanton general muske Justin Muturi mwancho muligereri nabo konyara kabaga koromugano yo na sensemende nigo Geoffrey Ruku neranya tkabaga tebanga gashagwa onyaga gateba niga gategereru nabantu ngieko ratabegete umurwaniriria senseme yo lakini kilibaga teba nigo bone gomba korekana bocholi bo chikoleta umuchando nande mate by the way gachagwa naso atumate so Geoffrey Ruku agakuwa ningina nanda akabigirwa bakecha akanyoro bona ari ground 9 days agategerera ground yate andatebetenga tari kuruseme icho tari kurwora yayo bakachikura cyakirwa manjito murigere nindo chegega Dismas Mukwa oyogale uri okurigereria magana siasa agateba nga abakenya nigo batakire bakore gende guru kwa gochora kwabo kurende ise kurigereria bono iga chinseme chonsi bere niyo chiko bachiko betereria abakenya bachiko bakonyoreke bakora nande kubwatekana n'umugano yo siasa asensemo ya Kaspool nigo bona bakichikura batebire nigo baganeti nigo baganyete ko choro umujumbe urachiko bagakora chibura buru cyabere chikwane kiwa senseme yo kirwa tebanga nseme ya Kaspool asama tukabwango iganiga yabere gakora chibura buru chinyinge na namono asekiruge kige kubwate abantu bachiko babakurwa negati yabo Philip National Roko oyure omudumurwanira intenenera bwetenenete na Rorabo Isaac Olekiama ya Kenya Moja Movement na boygo Bior Robert Mani oyu Alex Kiama Independent na boygo Kotiende Samrateng Koth oyu kurwese Kiama Gurunga United Progressive na boygo kurwa sensemo ya ODM babwate oyu kurunga Boyd Were oyu no mwana onyagosira Boyd na era ochikurwanira kurwa ase Kiama kya ODM igo mwancho muligereri nemono nabokonyara kabagwa somero mugano uyu nakoranga kichinseme echo chia Kaspool kigendete kwirobereri nene go chikokora obachori mwancho muligereri manjito muligereri abo igo mugano uyu no rase gazeti ya The Nation page 10 ase muskeri gati gashagwa akoboli muskeri tura kindeke atebie abantu bechinseme echo nga
ninki akobalentera magendero kia akobalentera nabigonga kiara chikunyara ka okonya abantu bichinsemicho Wanjito Murigeria nonyoro mugano yasobwagare asi gazeti ya Daily Nation epeji ya 10 aseboigo ekyombekyo abaraibe abomo bwa United Opposition watebire buna bachikubwaterana na kwenekia buna around ye tibari gochikobu kore nenko iranya gazeti ya Daily Nation nero ase page ya 4 ase gukwanira igoro yo mtandao egati abantu bakageire kwebanga Elio bachikosaria enseme yo mtandao we nyumba yoborai chinsemo au Wanjito Murigeria ensemo bagotebanero chisemi enseme ya ye wizara yobocheno leba nabege bintu bitutana ine tourism interior ministries ase ebanori chikolia bekiro kwene kyabuna kuche bali kulinde mtandao ose chidekoro kwanga ICT asichinseme icho iribanyale bakwene kyabuna bo bimbo yo bagokorekana ase babatebanga bibyo bwabeire bagokorekana bakorokwa hacking ose cyber crime na nilichiko lili abekwa ase babatebanga nigo lirabe gokonya aba Kenya nabayigo ensi ya Kenya asa abantu abange babiri bagutumye mutandao bube nabayigo bagobukoro obwibi wetera omtandao Wanjito Murigeria mugano yarase page ya 4 gazeti ya The Daily Nation Wanjito Murigeria na alegorigeri goseni nyoro mugano yubuna chi system cha serikali chichi wizara ana mono Kenya litokoba chiko denguliwa chikaswana nwana bali bakurukunga hackers gose abantu bali bamanyete kosalia ebintu chi system na gosoro bakaira ana mono banyal tokoba bago chenchia nonye no kororekana gwechi web page chichi ministry chi serikali ana mono asbagateba naligereti gazeti ya The Daily Nation aba Sudani mbarora bachire se system yo mtandao bachire basali ibintu bya Kenya oyo monaro chitaga dengo mtandao oitolio e-citizen asitokonyara kabatokuru chibes chitolendo Wanjito Murigeria abo wesomero mugano yibuna Diana gotebiria se gazeti ya The Daily Nation orolenga ki emitandao ya Kenya nyanya tekoba gego denguliwa na bali bakurukunga hackers Toko genda page ya kabere ye gazeti ya The Standard ngwate abakale igoro yenchara ekale se chinsemo chirichia Marsabit asa abantu bakale kogenda asi kilometer chintambe guchikoligia mache na nemona asbakale otebanga nigo boniga abangi nabagenda tegosumbuka kubucha mache nabokoligereria ase chibiche chi Wanjito Murigeria ase seme yigurunga bidu umoro asboniga abangi nababekire se biche bakorekana bachete koligia mache na mache abakoligia useko ya ligi tali mache marabu gakorekana mache machabu usasa ligete alia kurukunga atalimaya na ande bagatebanga ayekero ikaransete inkaga abwogendete kuigura etapia macha gwiteka na nemono ekero ase gasibuna bono iga okogenda ase abisi kwanyara koba okobekirwa machi kurwa ase dispenser na boigo na bokogenda getionongo gabgubucha mache abantu bande nigo babwatu muchando monene asbagateba nigo bone tugo yakure na wekera boniga abantu abange banyore no muchando batali nendagera ase ense ya Kenya boniga bateba nigo bono gwetania abantu milioni yamo ni gutaisana 25 nalimo batabwatie ndagera baganetie banyara ko bagokonyo ne serikali ase bagateba nigo muchando yo ochikoba gokogendera na nemona abakenya gwetani milioni 2 nikoikero mwako gocho mutinyo mutanga nigo batoka bale nenchara igontora kwanera bali bakuburupi nonya Nairobi yambale baburire ISSM ya Marsabit onabokoro muchandororo na asbone batebanga nonya nebisima bya mache mbi ya SSM yu asa machararu nesa bali yoko irense ya Kenya kwa be first world country negendrete andi ngagitanga to watu muchando yu mugano yu ase gazeti ya Daily Nation tukurigoro nando sekoligeli aba nabantu 1.76 million enchaliete nchenta etemanyanga lende akara togote batogende tobe first world country kuikira January abantu milioni 2 egotebekana mbali chikotoka bali nendagera ngakire no muchando wechikoba gokora Wanjito Murigeria nabo wesomero mugano uyu na namono nyarikoba gokoyonyora asenchiro wikana lakini page ya gatatu neregege Diana manyogoti gukwane abakenya nigo bagendete kubulia amabulia mange kubwatekana na chikura chiakorekana asense ya Tanzania ase bone ya mate y'umungwano ulio siriti bugima bwaye asenseme ya Tanzania yule ngo mwalimu bono gwikira bonigo ataramenyekana asaru yugurunga John Okoth gutu y'umwalimu ulingi asense ya Tanzania
uyu itetu orekera abatanzania bari kurubekana mubiro uyu tararorekana nabo niga mabuli amange niga berega kubuligwa na serikali nigo yegendete kubuligwa ngaba Kenya bali asense ya Tanzania ubulendi bwabo ngakiburu mwanchu muligereria CPG ya gatatu nabo basomorore buna amateyu ere nabarwaniri bo bwana bwa manyabantu aiga sumucho Nairobi asibanyartuka bago kwana na nigo bateba mense ya Tanzania aba Kenya gwetanikiri busano nigo bamenye tora abanyartuka babasiekeire se ebitaseni se gotebekana nigo bamenye tora batabwatia makaratasi yali yabwene 5000 Kenyans basiekeire ase chichera imeyense yo ya Tanzania mwanchu muligeri nabo wesomera umwana yo ase page ya gatatu Manjito muligeri yangu irase gazeti ya The Nation page ya gatano na gatatu ige gukwanira iguru ye kiama gya ODM asegotebanga to live all stay with the Ruto ODM difficulty choices Manjito muligeri wikira boniga nigo egati yo gutaigwana kwa egati ya bara yase kiamekyo kogendete gututukana bogendete kwene kiwase gati ya barayi bagotebanga ati bari ase serikali kuri nigo bakuwatirane serikali abandi bagotebanga musikire la Morodinga uyibona unyagusira niga batiketa ase serikali nandaka batiba gwatirane serikali trochi gati ya barayi abutibara bakuywana ase James Orengo yoro mugavana bwi county ya Siaya atebirebwa erenari tayari kwirana ase para onye serikali turiko chikuikirania amaganyo y'abananchi nandirigo chokora kolengana ne kibabete bakoigwana ndatebrenga onditayo okobaoneri obwoba handiti bari kwobwa satebire bunere gento gyokara kole ne gento gyokera mobwoba no gutwara obwobo bugotakwana nabigigati yaba abaraya basae babowino nabigigati yabo babete bakurwa chinkwana cyabo bagotebia abarayi kurasi kya ODM kwene kyabunango cyabaramo banyara bagutora chinkwana chokoigwana nande batwara inkwane yemo Manjito muliria amagana yo arasegazeti ya The Nation page ya gatano na gatatu boigongo kwanirira igoro yenkwana yo mwana ye Raila Odinga Winnie Odinga asatebete buna ekyame kyot kyabwatetirichi kolyo gochoro murai murai yolingo no musikirela Odinga kulinde bono Oburu Odinga yori mu muromo abo omusikirela Odinga akabaka gochoro na bagotibanga tabwatetirichi ko tibabwatetirichi ko ya NDC asaba Kenya bagani ilikwena na ebirengero byabo Manjito muliye kurinde negati yari agendete kwene kigwa kurwase kyama kiria kya ODM chinga kitoro chigati yabarai abagotebanga barabote bari kurwase serikali nabego Gladys Wanga sinkwana yani gatebete buna bali baganyete kyamekyo kitware ogotaigwana gosegenyare ke abarai bako twara chinkwana usigotigana mbaganye sana hatebetenga mtangoja sana wala ambao wanataka chama kiweze kukufa kiweze kusinzia Manjito muligeria ene chingwana chiria bagasene gokwana kolene tumaitinga ikiameke ayenga kioro cyo Manjito muligeria ngero rogose ogokona kigasene gosira negati yali abugurese gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 Oncho muligererie asomo bisoyo moga igase page komiye gaseti ya The Standard bakari gotebanga oyorengo munyakirogo bwe kiombekerie koligereria ibintu bibigoso asense ya Kenya birita bwati egotebe bitutukana gose counterfeit gose bire fake aigeti gubosio bweke gambero na namo nakanyara kabaga koigorerwa sebateba akanete cash bill million yemo umungwano yo aselieta Josephat Kabebea igotebekana nigo abwatenderi lobokurumi na namo nigo agotebekana ebintu bindanyartika bagasoi na niga kubwatani gwekerenga keya manyartika bagosabali yaki kurwa se company yemo yo mo direct company yemo ekurunga Dun Xinjiang yoteba nigo bono asabeteli yaki kurworo gento kire tabo bisa ba EACC na bali bakunenki obo kurumi bakamubwata nakanyara kabaga gwikibosio bwekegambiro mwanchu muri na bokora roboti oru ACPGU ya 10 na namono nyaraka bwesomera kini umugano norega igasense mu ikiseme ACPGU asibakare batebanga abarimu bali bachikoba basomya sechi school kiri chia senior secondary school nigo banyareko babakonyora maigelyo na kwebekange libachikoba bagoswa asebirasi umwako gocha elibanyareko babakorwa maigelyo gochia asaborokiwa bali ba junior secondary school bali bachikoba bagoswa umwako gocha nabo igo nigo ayara liwe no muri kyo monene ase ewizare y'ikiseme cy'uburuso Julius Bitok
yote bire ngani go bono bagendete kubwatira na koranga banyar ko ba koranga no nyana matemu ali agendete gukorekana tariko nyara ko baga kuibwa nabo igo sara liringa etalikia ya moyo mutinyi 12 uyore bosio ga igo mwanchu muligereri amatemu ali akoretwa a junior school education assessment na chiko baga gosokigwa anamono nabo igo eikia ya mugego etabanyar ko bagochaka koro kubabeka ase school abana barasoe ekire January nabo gesomera na kumanyanga gikerikire asenseme yechisemi nabigo mwanchito mulia tutugata asenseme yechisemi nigo kiombe kiria kianat yakanire ama unchulia uchuwa kole kasi junior school asibate bire mnatibari gochugwancherana egati ya maunchulia yu astokumanyuwanga abaidi teacher balimu abanene bechi school ko etera ekiombe kiria kianat na ekiombe kia kipsha nabigonat nigo bakanirenga amonchulia yu niga uchikolenta ogotasika kwa balimu abanene nabiga balimu balia aba junior school asibate biringa twari gochikwanchira na amonchulia nosi bakalitkolira banyare bagwikaransa nabigo gutwara okoiwana majitomoliria mangana yokonyora subwagare ase egazeti ya The Daily Nation page ya isano nemo page 6 onyare go kweroranga nali ali abalimu abo bagoteba nabiga amonchulia yo banyarire bagokana banchumuliriri ase page ya 12 omugano uri wasoma Diana atate kuyirore na anyoriroro buna Raymond Omoro agotebanga bali banyaltuka bagodengwa emitandao ya serikali namono asiji wizara chiritwa gotebisha nyaltuka bachigo sona nunegati ne wizara yobochenu yechisemi yabakolie meremo nabo igo iliye bintu bitweta naine ne iliya tourism gose yabatali nabo igeliye kuligerera chinguru cyomuliro na mache negati ne iliye yobulendi bweme nonyane ABC yomurayibwense nigo yanyaltuka bage gosona nane namone sepoto iyo kanyaraka bage udenguliwa nabono gega narwete iliye tali egekundi kelibanyaraka bagakora obonyabi bwabo asatanga nakonyora enseme ya moya abanyabiabu yabantu bali banyaltuka bagaswasa umutandao nako yanyaraka bakoyodengwa egekundi yakemwe kurunga point to a group calling PCP ne group ya megoro PCP yotebekana nigo yanyaltuka yego soa gosagana emitandao ya serikali nako nyaraka bagekuyeyelia nakobeka chibiche chia bororo igento batebire nga bachakire na namo igo batebanga banyarika bakwire ni mitandao eyu maiga yokorero basagani obu na abantabu babugate ebirengero ligose byo konyegeria emitandao eyu na satebire mbono ndigo babekire obulendi bwegoro na nigo bandete ko yeligereri mwanchu muligereri nabo konyaraka bago gwesomera mugano ya CPG 12 tate kwa ndumuti mukumusini ni Diana tokwirana togendera gosoma tororenga ngaki omuwakili oyo masilieta muita anyaltuka bago ikigosio na nigagendete kunengiwa asikiri otebekana ase koba oyo mubwa bali banyar koba kuiba enibo enyinge Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi aye tata suka aye baba suka aye gase ito suka Ouru Superstores eye neduka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobuleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonken Uru omanyene Uru Superstores Limited Kisii
Karibu nyumbani awa minto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Bwegongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Oru Superstores yonyore vintevi. Kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobelyo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye nsoko aye nsoko Yekoro yeito imeye nsoko aye nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero aye nsoko amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kulele talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine
asomro buri bubari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichibuliao nkonitore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru sungusya electronics boigo nkoros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemenga tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gusa twakirisi miese namba 0784884484 sungusya electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe undango tebiwa ndabona ibolu tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka godifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono igona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Yensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez omwancho muri Yensoko TV igetaseni Yensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii Erieta Ryan Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira Erieta Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii Erieta Ryan Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amayi ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi mera na baribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuritsitana nyechinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana mayia Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho murgeri Yensoko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa igaiga miyoba katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni Yensoko TV oboroso womugusi Eye Yensoko TV
uboroso bw'umugusi. Wiyake mu mwanchu muligiriri bwa Soko TV aigane Soko TV mu chinsa ibere cya bano mambi chitaika kianda cya etire niko tora sense mu iki gazeti bona Soko pakwa na bwatire gazeti ya The Star nabegire ngene niko bakoga iga na namono bakari kuligiriria ekeminano kyo mwaka bw'ikiri 2025 asbagara tabanga bono ni nekeminano gichi namba aspa kuligiriria Kalonzo Musyoka na Gachagua ase chinse mu kiria abwate o kubwati gwo konene igaiga asumura ibwense ni gwabegete chinse mo kikumubwati kire abantu gose bale ase chinse mo kiri bateba umuske Dr. William Ruto akubwatigwa n'aba Kenya nigo bali county 24 asbagateba asenseme yo nigo kikura kiroro ki million kianda kimibere na 25 nabo igo bagateba ase chinse mo kiri bakikaba bakurwanirira nigo kibwate ki million 4 yendu gutainye na asenseme liya Gachagua na Kalonzo babwate kikura na baro bakubwatigwa n'abantu nigo kire ki county 15 asbagateba igati yabo ne county ya Kisii na Nyamira nabo igo bagateba Nyandarua, Laikipia, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Makueni, Machakos, Kitui na Nakuru asbagateba kuru ase chinseme echo kikura cyari kwa banganchi ya kurero bali bakurunga United Opposition nigo bali kwenda bakikumirana naba akikura bali kiri asenseme bali ki milioni 5 n'ugutainye na omurayi bwense ese kinga kiekiga ariko gendanga ni kikurare kikobaga kuligya ase chinse mo kiri akobwatigwa n'abantu abange buna nagatebe nigo kiri ki county 24 asbagateba wazinigishu Nandi, Baringo, Kericho, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Mandera, Wajir, Garissa, Kakamega, Vihiga, Busia, Narok, Samburu, Bomet asbagateba ki county kiri kitaramanyekana ase kiri agende bagateba nigo kiri 3 iye yamo yabo Nairobi, Kajiado, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta, Lamu, Trans Nzoia na Bungoma ichichiri bakurwanire gona bukuligiriria orenga ngakicinambe chiroro nabo igo mukukwana bale umuchando bw'inchara oyo bwatira abakenya asibakare goteba nigo boni g'abakenya bakorara nchara batabwati ndagera umubaro yukinire gwike milioni yamo enduguta 3 unorboti kubwatekana no mutinyu mutangani wo mwaka oyo ando mugano no karega igo kare tabanga umwaka bw'emyaka 55 nigasibirwe sibokie emyaka 22 maega yoko mubeta umuywa na goita umwamatoyo munchubuligiriye megane ingo yibwatinde ndole severete ase gazeti ya The Star elinyare kwa banko kumanyi asobwikirano Diana igwete abana siasa bachakira bakari ndegoro kwa barachikura chiabo kampeni yabechiacha mapema bateba nga don't count your chicks before they hatch. Okay. Bateba ni nyongo ngisiri gwatikira mwana mateli kara tara iboru ngwari kugura yanga lakini arogete ngugura muri ama tukataraika mutinyu kabiriga wiye chakite kwebanga mwachakire kwebanga lakini iga norocha abana siasa na baro bachakire kubali chiabo bagateba nga murayibwense Dr. William Ruto nabwate chinamba barbecue murayibwense nabwate chinamba gabwate abakicikura ki milioni kianda ende gutayibira ne county njibekira igago command ki county 24 kiramente ile ki county ya Chichia Migori ya Kisinero na Nyamira gebekira sensemo ya United Opposition ibagate base Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua bale na barabu sensemo yunigo bwate abakici milioni makisi no erabu ki milioni 5 gutainye na ne wate bachi county chonse kibwataniri asobwamo nigo kiri 15 igo murayibwense na ero bwategende yotebekane nsemenene gwita ni chikura milioni ya mabwete bali bakuru ku United Opposition I don't know chinambe chinga ibaji rusetikoru osina bibirengera byaba Kenya lakini abo gwesomero mwanchu muligiriri unyari kwaba gukomanya asenchira wekerano Diana togende gusona manjito muligeria antaraika somoro andega setiane go kwanira igoro ya igekoro kwenseme editorial oso opinion ase egati yabarayibono besokire nabo igo abasaye na gukwanira igoro yo mtandao machiko narabetega gwitwa mwanjito ko kakobekwese kolende gati yaba 90 nabo gabarayi bakaba gesokia bagukananga amachika yuniga guchikubuna no mtandao nabo gabatumike be mtandao kolende bono nigensi ya Kenya yaboliwe ko bwate chinchera chia Israel asiba gutumya mtandao asenchera bene mwanjito muligeria
no chukue manya abuna Israel yako bage utumia mtandao bantu batari ko hack usiko iba wetiro mtandao ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 page ya 10 na isano nemo page 16 ensemege kwa opinion ase abakenya nabigabana inchi bakwanchirwa bali kebirengerero byabo nindo chega igase gazeti ya The Star bagatebanga corridors of power aigas bakali gukwana kilige gokorekana ase chifaranda chiri chioburayi ese chire na namana sibakali batebanga engana nigo yasokira umwana siasa yomo oyora se kiombekelikia United Opposition ase nchira yubukiriru nigagendete kwirobeli kotambuka na gosoa sense melie kora serikali ase obochori obuli busio gose obochori oboboke bali ime ya yani osibali bamwetana ine nigo batebire nigo boneiga anyariko bagakoegwira yochikoegwa emerememe na ase serikali na nigo batebanga nigo bonoiga anyariko basama tukabwango kororekana kubanga banta bange na kurubilia banta bange ase chinse mocho chiri chikuligi go bochori oboke na nemono kilibatebanga nigo bono baganyete barorenga ningoywe igo mwana siasa yo mukuru ase United Opposition gotebekanale ngango chiale gosoka kurwa ase umurubeli uyu turamanya ningo United Opposition yibwate Fred Matiang'i gatwara rigate gachawa Kalonzo Musyoka Martha Karua na Tembea Eugene Wamalu na abande babo mbaroro bali abake bono ntuma tinga no liye kifiga gosina babake igo mwana siasa yo munaruka gire gochikobaga gotambuka kurwa sense meyo na kogenda se serikali kibatia go ntebinga nguli yali liye tantebye iyo rabe igo de opposition ukorekana ngango gendale igo ise kuligirira bokoranga mwana siasa ingote kanali ngotambukale hinde nego ikamanyikano maitwa gotebanga siasa ntogo yengaina ukatumanye ngani ngoyo gotubikatwina ntate yo mwanchi muligereria mwanchi muligereria ase gazeti na gotebia The Star bwatumugano bwo mugakoyo mobwe myaka 50 no monetane ibere 67 years uyunya altakaba kako kiwabo sibweke gambero na ena chikanyakara kabage kurwegwa asa chikabage osibwe myaka 22 ye ase asechera maga yo tokena neli no mulimo chorio ko moita umwamato ya umuirio ya actually dali umwamate asanya takabaga ko mubeto muyugo ikaga kwa ase chinsemo chalam ngo bwatekana no muna chebina Agnes Murgor na Francis Tuyot na Pauline Nyamweya abanya takabaga kana ugosaba kwa Omar Lola Hussein yole gotebanga kubwatekana no goitio kwa korekana to mwaka bwichiri ubere na 15 kera anyalta kwa kumuita omungwano ya maselie to kurunga Isa Hussein Zidho Shidho asichinse mochia Basuba in yogo toka chinse mochia Lamu East Hussein niga bwateka kubwatwenga kieyo na kanyara kabaga ikikubosiwe kigambiro kya Malindi so mwaka bwichiri ubere merongevere no yomo naboigo asichinga kiecho omona chebina Ruben Nyakundi akanyara kabaga komonyora neli chiko neli mocho na kanyara kabaga ko musibe myaka 22 yanyarta kabaga go nekigwa nekigambire kyo kia Court of Appeal mwanchumuli ya gazeti ya The Star na bwo somera unyara kaba gokora na ndega igabuna nagotebia mugano nororonga murai wense unagendete ko bali bichuchu byaye ne bichuchu byaye niliyotebekana bakichikura na nigagendete kominyoka na koranga asichinse mojiri abwate ukubwati gwoko bokomono nigebwenete wanyaraka bakori nte ikuru kwa kora chikuli chinchira soka uchisiko na nemono anyaraka bagakorongo mentri chinde nagaiga sepeji yakatana lima gazeti ya The Star nero natakandara mnyoki tara migenda busiabu ukwana balega iga oyo kabeire omonogeli oye umusikera ilodinga aselieta Dennis Onyango oinande urengebuna nero mulikyo ye nigo anyaraka bagakwana ya maseyemo na gazeti ya The Star asanda mona gotebanga boni gikiama kia ODM nigo kibwenete kubwaterana na serikali ya Ruto asibakale gotebanga boigo murobeli ulio NGCDF nigayo kwanete na gotebanga nigo bwenete kororekana kurusi goro chibesigende ase ikiganche kenene lie ensi ya Kenya nyaraka bagekonyora ginte kuru kwa magendero kera bono bali baguru kwa babwatani so close leaders balinge na Raila Dennis Otieno niga Onyango nara tara sana no murai wikiama kia ODM oyuri nyagosira Raila Amolo Odinga
Mandito muliria atigana kuleta sensira ensemo yobo chenu asiba gukwanira iguru yoko yobokonyi bwa amanyinga asiba otebanga abantu abange bakoba bagusiria amanyinga abasomobere embali babwatuburire bokorokwanga anemic of chronic diseases asuburire bwa cancer na kidney diseases bore abali bakoyenda sensemo yoko ibora nabigo chinsemo chiria cha reproductive health nabo igagoteba kero kolerwo kubarwa senyagitari kero konyora accident abana bali babwatuburire bwa anemia na kukugobora kwa manyinga nabo igo blood disorders such as sickle cell leukemia nabo igoboroire bwa malaria ubole 4% hase aba Kenya ababoliwe sokia na kubwatuka obukonyo bwo anonsasibuganiri kolendo mu director otenelete SMU ya manyinga Kenya National Blood Transfusion and Transplant Service Dr. Martin Sirengo nigatebire buna aba Kenya nigo baraba kongu nande tebali tayari asokubwa ogokonya abantu bali batabwati amanyinga sinyagitari kolene no kurwa manjito muligeria kwa rurunga anonsia sole gose ekero kwa igurenga amanyinga naganiri wesokia wakonya nonya abantu abange tibabwati okwegena guchia serikali na guchia senseme yo kubwatuka manyinga sabange babatebanganiga manyinga yo awe kaoniwa na ntari kubwatuka guchia sabantu bari barwalite no manjito muliria kubwate enchiroranya ko konya anonsense ko igure nabo kubwata ko kubwatuka bokonyi egazeti ya health ye kwa health and agriculture na bokonyora goko yesoma hole nabo chinsemo chia Kajiado abantu balibe batugibe tugobona niga babatebanga enyama niye go komenta maguri ikiagera nigo chiro ya salikire wetera okoboro kwa mache nabo igo enseme ya Kajiado kwikiraboni ga mwanchito muri abatubanga endagira yo kwa chombe teyo ingo ngasinsemo cha Kajiado nabo igo chinsemo chiria chibwate oboni wetugo niyo batebanga ebintu michigonchole nabo igo bona chiri chingaki che Christmas bono nigo enyamera chikomenta maguri negatia mango machito muri asaba kwanira boygo boyo amaguri yo boyo nabego koros bwo boyo muna abantu bakoros organic fertilizers no nyariko kwemanya sobonge aseti ya The Day Nation iyo gukwanira mangana yo boncholeria nabego bolemi Machumuri ndi mugano norega iga bangi bamanyete mu wakiri ogurunga Chacha Mwita uyo kubwatikanirwa nirimo cyari yo kubunyara kwaba konyora kibese kurwa asumukagiru bago yomo yobegete kibese cyese account ya eboniga nigo atangire asege taseni yake mukya nyimbo na nigo bono bali banyariko bakumuikia abosi wike gambiro nagosaba amatuke 200 ili banyariko bakumunengia na kumanyanga ngikeli abwatego cia ase kiombekyo gose asaba saliba liye serikali gotebekana yamanyire abanyanyimba bateba bamanyire bakubwata nigo no bago nigo bateba niganyariko ba kago tangwe gikakia matuke 200 Chacha Mwita n'umuwakili yo mumanyekanete na namona sikeli bagateba ase bono iga egatebekana niganyalite ko bakubikira kibese ase account yaye no mukagerwo yo mubu kibago akeli bateba ngatera amanyekana kibese cyanyorete ni chiaki na nebo igo nera sagoteba kibese anyorete ni cyubu ingiriri gose kiriya nyalite ko bagakoingiririe kinekemo igo bono niga abwatirwa sichinsemo kiri cyanyali na konyara kwa kakoirwa baka asegeta seni kyabanyanyimbo kya inland container chinseme icho chia Mombasa na boigo gachakaletu ga Nairobi na mono mwancho muligere na bokonyara kwa basomo mugando iyo na koranga ngaki anyalto kwa baga wikibuswe kagambiro na ali anyare kwa baga usabwa sabagateba niga nyore chibese account yae kurwa ase umukagirwa yo mububo kibago manjito muligeria na ndingo tia asensemiri kwa nga editorial gose opinion nigo bone serikali ya boliwe konyora chinchera enya era nyari ye kubeka byara abantu bali bakuru kwa nga abana fonsi ongona gusaborokia ongona na boigo school ongona ose ghost schools na ghost learners abo tokomanyigwa ngani wababwa tuketu chibesi chinyingi miense ya Kenya nonye omo waziri wichisemi Julius Ogambo obetka gotebanga chiskuru 10 chiabete chigosiekwa asiji county 10 mense ya Kenya bono nigegati abaraibe sokire na kuboria serikali ko bekemero biro yo kweneke abuna abantu babere bakubwatira chibeso cha chiskuru kwa babale bakubekwa byara abega sense media ya boda
niga serikali nabo igo kiombe kia NTSA kiabori gukwenekia buna kubika kere mikakati yo gusiria ajari guseme basokano yechipara yabeirege gukorekana asibagotebanga chiboda boda 1085 nigo chiabeire chigosarika nabiga abantu bari bagochirune abana boda boda konyora chingoma abandi bagusiria magimabo nokorwa kwa rurugo chiase kiombe kia NTSA konyora munira nyareke gusansura omuchando uyu Mashubuli ya sepeji ya 15 ase gazeti ya The Standard 15 ase gazeti ya The Standard watabanga abanyanyimbo niko bababwatire abakagiro batano nomo abakagire koba ase bali bakonyara kwa bakobune chinga cy'abantu ase omuchiyo yo Nairobi nakonyara kwa bagosoro gati yabo niko bagoteba niko bare abakenya bane mu Tanzania yomo no yomo kurwa asense yo oboindi asbanyara kwa bakubwa tulitukoliyo mokubya ase batagete kobune nyombe yamo nagaso ase chinsemo cha South BS kubwatekana n'abanyanyimbo niko batebire nga kiumbe kibage kyo niko kiabirige kobune chinyomba chinyinge aso mochiyo yo Nairobi na asige kakimia kebere niko banyaraka baba kogenda na koiba ebinto aho egati yabo ni chibese na andi banyaraka baba koiba meotora no gose ngakitora ero kebono ebinto imoko beka chiweleri mojiro kese chibango ebinde moko beke bigoti ini shoti kware goteba nga yetandire mocha mwaranduka ebinto byo gwetona ebinto byuti naboigo asibokale goteba niko babere bakogenda ebinto ebina niko bakolire gekekyo bakoli bikorwe byesemi yakebere na nindo chomugano gaiga barateba maega ya Mohamed Tubi gosirio bugima bwaye nakonyara kabaga gosirio no mubunge bwensemi ya Isiolo South niko bono umwana oye anyara kabaga gotebekana ngabwene tegushikoye gulibaga anyara kabaga koligie kirugekyo umwana uyo ye ubwate myaka 30 neomo 5 nomo niga betebekanire nero gwente koira libaga liese eli anyara kabaga gakogendera imirima chagete asensemi ye bunge ya Isiolo South to be igasira last week n'abayisilamu numa yatebuna kera mangana yo abeire para uba ukwaye bakora mangana yo asobwa ngumwanchi muligeli nabagosoma chinseme gichi ya Isiolo ororekeli keroro Diana tageteto ngange toliko so asemi Rwanda tatendara ligeli ese gazeti ya The Star kusikentonkera igaketikalete kerekenene wetanie ke twakwana mangana ya internet asboniga amaisonsi ya muligereti the Punjab expert mate umuntu tawate abo Punjab expert ya Punjab muntu ramumanye muntu ramumanye no murodo kurugu kebatia kurunga William Kabugo Kabugo wono nera maisali gereti ya nemono nkiachikobaga gotinya aichikobaga gotinya obulendi bwa emitandao maega yobusaga nigokorerwa chi website ao chi serikali asibono batebanga bamuligereti nande bweka abanyene mbalikia amachiko bagateba arenge yo koleta maunchulilyo yo kuligiringa kimitandao igotumika asibakale bateba ni bigobono bamwe baligereri barorenga kimitandao iyo ko bagekolendwa na gotingingwa senchira eliye bwenete njengorige de gazeti ya naiga nduchinga konta itogoswa sensemo yo mu Rwanda timiti ose kwa kole kurugau gazeti ya The Standard abige gazeti ya The Standard poswa sensemi yo manchitwole muri ya yo mu Rwanda nkagete mo director no kura studio ya kabere oyenyorire tunyare tugusanga naye ase ukwanere gore The Old Man and the Sea mugako omugotu ne enyanja Indian Ocean map yetu ya Kenya manchito muri no eregago na wasobwa tonto bwate omurai gusomo omurai bensi ya Uganda Yoweri Museveni no murai nara bwate tegago nigamo bekire toko bokase bigoti okay The Old Man and the Sea kiranguliro lyo mu Rwanda li Diana nigondoche murai bensi ya Uganda ego bale kurusobo ebale ubwato imeregine balense enyomo nchikavu bale no mumuro yangagere torabe muhozi bale igere tiko soese ya Kenya lakini ubwato bako gendi ubwato bwana ko gendi gwase boli amacha atali njikavu ba njikavu bano Kenya bali gereti
basoe Kenya na andi guchia na bokurigerie nandi distance chinge guchia Mombasa buna baligerete so baligete nga the old man and the sea mugako mogotu ni nyancha timanye tinga na chage ndio bugatu obu kuruta kuri Uganda na ande no jene nse nyumu elianya ko bagako boikia chinse mo jiri chia Mombasa sembu atekerenjera ntumaiti sembu atekerenjera kebati the standard into bwato mu Rwanda oro mu Rwanda uyu noro nyegenete ngana bo ubwate amaeresaye murigereria ararigereria nera tatebinga nkiaro liroro nindo chega iga bakale bateba Baku to Belum roadmap COP30 Selvinera mati ekego sene ne motebu otenyo gosengieke mate siganere ria nene bagocha bauta bagateba ne umuyegorio koleta chinse chiri bata cha COP30 otakire chiko koleka sense ya South Africa watanga Back to Belum roadmap anne bono chiself chiko be kwaiga kegari gukwane ntumaetera kininje ndo chenga no muyego bwene te gokorekana bakare gokora na ndekirenga gia COP30 no kurigeringa kichinse chikojara kabachi kubwaterana koranga nonya bamanyira mangana yelire na nana bono koranga ngaki emerobelia korekana yechi serikali ne chinse lakini bali bakogenda se chinse mechio Diana ne chiselvi bakwanda baka batutomera onye gotate komanya igoro yekiombe kia African Union mugana nororikire no mungwana yomo okurukunga Mudi Awori anko gari ngomo konyi bumurai bwense chingaki kera Eugene Wamalwa asirete nero irete ikirugo kiaye na konyara kwaba gako ba omukonyi bumurai bumu nyagosira Mwai Kibaki Mudi Awori ngote bare kiombe kia African Cup ki African Union na Cup of Nation amangani umupira na machikwe bangendoro ke tokoro AU igatebete kurusike kera bakurike profile ibagoteba batagete baligirerie michanda abantu babo bagwetera barore ngakia abantu babo bakonyara kwa bakomenya buya barore bakurusire birengo byo butaka bole se chinse agatebe kera line tendege na gutumwa na President Mwai Kibaki gochia SSM ya Ethiopia akaenda Addis Ababa ekera igetoro ganyorete abagaka abange basundo gitese birogo ekera amangana yabana inchi yari gukwaneru ese gitabu kia ninche ngotebinga giekurukwa taro chionde bwensi yotenete ko igoro mutu munu waye gukwana egaro chabatu bakoragerera ebikombe byetabu anda karora abantu batali in touch ni mechanda y'abantu COP30 you nero noruchini self chikwanda chiako kera abantu bachira somo yegalera matuka mange tibali mbiya mono gakuru kujya gusira kijana wa malu kijana wa malu nere osirete na ndaga kaira libagalia akara kijana wa malu asira Mudi Awori akaira libagalia wao nende ngote bale nasabiro naita Eugene tigasabo kwabera oyo osirete ngijana wa malu mumurumu abo monene ntu amorora keronya gusira ira Eugene ira netia tebetenga akwira niyo koboko buna raira akorete liria kijana wa malu asirete bono ekera Mudi Awori agateba tumetu na Mwai Kibaki Ethiopia profile ya lengo rese itinerary kwa ngumule ngakimochi kogamba order of events litoko genda twateba lero ngabalike tokanda day 1 tokole introduction tumanyane twetere challenges tirise tugwetera buna twikororo iga libaga abantu bakikaransalire panel ya bekiru bakuba discuss ebintu bibitakeire kwanyora abande bachire chi hotel abande jiba so akateba akakumikorore ekiombe gikuruku African Union AU nga kibwenete ko chikogambe mechando y'abantu baye kionchukire gukwana ebintu bitabwenerati emeyege gokorekana abantu bamenyete lagies abantu bakogenda nerombe y'abantu abange negati ebintu biritokorra abarayi baitu bakora igobono nende kerokora COP30 yatebekana nerekera ekogenda chinga kichinde nabo konyoranga bali bachiroro batakire kurigeringa ki amangane yogonche lirira kore na bintu binde kwa makanyora chinga kichinde
kera baikiro ni chiselfie bakora kwanda muri kanisa rero chiselfie tokanda matanga bagotebe road trip we ndio umekufa sisi tumeenda lakini ndenge se ndabona tena magana unchuriri ibintu bya unchuriri bono ni nteba diana rende tiri gutwaka bicheyo osomo ntongirira sageni metera bangutaka abantu bamanye ngarero nasigitende asa ya nageni inde korende omanjito muri yaka gochukole gazeti ya The Daily Nation butame gotenga ningotebye bitkubone ligani nkikabetike okolekana imense ya Kenya November tariki 15 na isato mwaka wa 1969 President Jomo Kenyatta launches the new KANU election manifesto at State House Nairobi. On the same day, Defense Minister Njoroge Mungai chaired a meeting of ministers and assistant ministers that proposed that Kenyatta should be the only candidate for the presidency. Ikio ni gentongo tebe utambenga ningo tebi ningi kiabeteri tukubuniriga Ncheli bolingo boli Diana Neil manifesto ya KANU ya bete launched ensi ya Kenya yikirani bintu biri bya tebe kanete wekogera kiro muntu nagendete korosi manifesto yaye ndebwe nsi guchakano ne biasara bina tuliga nagendete korosi manifesto yaye kibati buna ikaranste SSML yende yakabire studio nagendete korosi manifesto yoko gambira buoye birengere limbi ikiranete ngakie yuekere manifesto ye igori yarosetigu ye ikiranete tiganda ararigere liga chenda arara bali barasumtandao Charles Lwanga umwalimu no agatebale agateba wapenda nao ndio wale walimu ndio wale mwalimu Charles Lwanga kurwa chinsemo Nyamira agateba Kenyere basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show Weldon Nyaure Lavi Kwamboka Sylvia Mura nabo igo nindo chega iga agateba Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka streaming well hadi mwisho mbuyamono Sadek Lakyo Yagi from following live from USA no ali meyo murobeli Barnabas Kebasoko kurwa chinsemo chirichi ya doa Katari mbuyamono asoko so meyo murobeli Levi mmoja agateba pamoja nikiwa Busia Bwakire nabo igo Levi mmoja nero yo ole sichiseme cha Busia Teso Colton Oto ni gagateba Ensoko TV Moni Bwakire nigo ale chinsemo chirichia Runda agakora egasia semoli iriye korukunga Runda Mall Honorable Victor Mondo ni gagateba good morning biyamono Victor Mondo ni gagateba agotubwati kuri chinsemo chirichia Kilimani nindoche Esther Omonerwa watching from Kiamoncho Kiamochocho Kiamachocho Nyamira North good morning biyamono musolwego sumbi yamono watching live from Nakuru City Salams Club ubali ngati ya bali bagenda totubwatia sensemeli mtandao Facebook ndayana nubwate bali kwani nyasimi kurwa nyanchwa kibatiante binga neremo kwani ano murigiriro itaro mya sana asigeta senigete Ensoko TV go nyasimi ando sia suri kura sensemo chireche nyanchwa nago kwani nandike batiote biringa nkokoboko nabigo oyo minto igagoteba nere maswali kenyanya kurubo machoge baragwa gotebanga Ensoko TV. I think the report is quite misleading. Why? The state of the economy and poverty does not put Kenya kwanza in any position in leading such a big margin whatsoever. Egazeti ne wasoma The Star yani gukwanira igoro yechi county chirio moske omuraibensi ya Kenya abwatire na chirichia United Opposition autebanga nigo chiri misleading yeki aro omuraibensi ya Kenya ere according nere taraikirania ebintu biria eserikali ebegete nabo igondo che asensemeye auteba Sheila Kimtona Daniel Kiondi kurwa Makongeni Jogoo Road no ali miyomoro birio nabo igo umugwa baba Kinami kurwa Nyangusu umugwa baba Kinami na mama watoto Faith Silvio Nyancha Victor Mondi Nyaboke enengo yobo kuma Salomo Nyoni Amos Kamori Estakeri Mokogotio Nyangaresi Toto Lakisi Mosolbege Suka Joseni The Best Jano egati abande autebanga no bari miyomoro birio nabego kurwa sina baiti studio auteba intwe n'abanyamatuta amangana yo mu MCA tigaire ana ngogira nandu mwachito murgiria nyasoma so wikirano imanyo mu MCA w'abanyamatuta auteba nere bochoke machoka kurwere ruitumbe nkole mi abana ba minto gosirio mongino minto Teresa Mokera machoka bonyagande pole sana na ndibugita sindi Ensoko TV twabaire ngora sogosiria mamomino auteba Kenya obukurumi
mboko erase abasikari kagitengo itero mu rubiri ryo twaro mosayo ryo kagatebanga no nyikindo mwenge murayibense ya Kenya ndigiriye mirimo tarasma mbomo nyanyimbo chingaki kolikiwa kwa abanyanyimbo kogende tumachito mulira atebadiana na Vini wakirebia aitangate na Innocent wakirebia kurwaya ya senta Nyaramba Nyamira bokurumi bole Kenya no bonge mono abanyanyimbo nigo bakwerera si kinyomba cie binywewa byogotindia usakora kigali para ayamu mwane Duki aka JP Mokoti umamo bitutu Pia mono mwanchu muligereri negati ya mangana lialingese gazeti ya The Standard igona obabwatie conversation baranga ngakitwa kwa negori ya gazeti ya USA kaliko sokia buna abanyanyimbo bakale gukora obukurumi mwanchu muligereri nigo tuganyete mungwana oyo maselieta Lamek Mogere ni gabwa tubumanyi bwe mitandao na asemambia bono tugochikuba tugukwanera ngakyubugima bwa bora so mtandao anene mono kwana kuiberwe account ya kwaboka kwanya waro montali kire message ngaya twaje kateba ya talinje nabatumire message ugo 200 gorende nabukura rwe kerengere likia gagocha gaigora totebi ngaki aye account yao ya nakaba hacked ngigwa korete kilikia gerete ya account ya gasagano onyore Facebook yago no ekali kubikirwe promotion ikaroro gotebunga kebati promotion yokonia mabati kebati bweko monyene tamanye tigo senkoni ara mabati kwanyoranga abantu bakaroro bakari gocha basaga ni mitandao nabo toekerengera likiaga se number itu ya studio 0788666663 asemambia bone litonyara ko batugurigere linga kie mitandao ikonyara ko bigotumeka kwana konyore account yawe yabere hacked experience kia ongere kie kwana gotebigunga ngo gwakera ku Safaricom bono rende chibese nchirabu chitakire chiyoirane kwairania gakichinde gwatebigwa account yage sie keire unatoligerere tibono iga nange tuligosie katole gorendo mwanchu muligereri nabo kunyara kaba ukuru birengera byage semambia bono Lamek ngotebunga no are ime yomujengo elitonyara kaba togo kwanera igoro yobutumiki bwe mitandao na nemono ngakitugonyara kaba toko enekia tuanyare kaba toko ibeka burungi aigane Soko TV murubele Soko bwakire togende mutimo kumusini toko irana wa kesi minonya na yata tebi gose kwana batebu line yango bere swapped Eye nen Soko TV oboroso bumugusi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botali no mubwekano Mugusi omwancho muligereri niga ruete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV eli Italiane ni Innocent Onyango ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomone no Nairobi eli Italiane Linet Nyambane Rumuchomano Nairobi Kisi Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira nen Soko TV koigeka chingenjo chomugusi en Soko TV oboroso bumugusi Mukabora ingerango oyechigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancha omurigereria ayebune motitirire bwechigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale?
seni kia Ogien Soko TV ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao ogoikiranu Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Inyegetanero botamero chinga kichoboroere Kolende talikire nyegetari erabo botamero asogoko bokali ubiya wekerengo kisheguro otatiga Akasim's Hospital nigo tubwata nyegetari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole Nkwakatura x-ray, nkugwani tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate chiga gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigeichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tukutoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kia magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Magega ya television ya soko wikasero yao. Kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokuralia wokwenyolia ogokwa gose okubo nchurelia. Ubono na bokonyoli bagari yabene liyokuralia asegete senike aseliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene o Nairobi Ensoko TV oburuso bw'omuguse omwancho mulire bw'Ensoko TV ngeta sen Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa Korwe County ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde Korwase County ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oburuso bw'omuguse
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kolele talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Sama kia mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelyo wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elyokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera lituko tomocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi ekoro yeito ime Yensoko ekoro yeito ime Yensoko
Ae soko kibengia ya kire ngumanga buna leo. Ae soko. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho muligiri Nensoko TV na bono iga nigo chetri chiteke 54 na inye se mambia bono maiga ichinsa ibire cha bono mambi nabona nagotebya lero nigo tuchikuligiriye mitandao aya nigo tukoyaligirira maiga ya serikali gotebekananga nigo abantu bae korera tobusaga ni mitandao ya serikali na konyara ko baba kuyiyiria asigika nande asbono mu ulikyo munene wizara iliyo bulendi bwaime musikere mondo molo anyara tukabaga soka nagoteba ngiki kyombeke mugegurunga PC group nige kubwata niko no kuyirirwa kwa mitandao yu na namono tete kuligirira mitandao kare gutumika agitogonyara ko batugutumika chinga kichinde ndire tocha twakiru chisimi tuatebe gunga aya enambe yo manyete yane nige register ibande binge ntage tokore igakwanyoranga nibo kwabwate yachire liyo murobelio shawo chete abantu bande banyorete bakwenyora kong bakaliraga igatukuligiriria sama ibatanga nje banchete bagante ina basha kombalia basha igolinde asoko tokonya sengwane yese mambia bono mwanchu muligiri nigona aligirio yo mukurunga Lamek mogere nigabwate ubumanyi igoro yubutumiki bw'imtandao ngumurukange AIT expert nane mono no mwegerigwa kurwa se University ya Nairobi kurunga University of Nairobi basi nitigandara teba igo tigamweli bagara gukwania ili tunyara kubatogochaka. Karibu sana Mr. Lamek. Asante sana. Atangani mono tigantebe na pole sana na chere lulu ikagaiga. Etauni yeno ya Nairobi na traffic. Okay. But all in all na ikire and I want to appreciate for the chance. Yoko baga igalero tunyale gukwanira mangana yo mtandao. And asante asiliba gomborali. Okay, Lamek ningo ugeko na tebili yeta Lamek. Lamek kwamba ko sirasi nini Lamek Ongeri mogere nilire italiane but elieta manyire mono as a street age na kolere siasa for some time wakondokana Atuya Junior. Yes, I'm an IT expert. I'm an IT graduate, but from the great school of Jomo Kenyatta University. Jomo Kenyatta University. Not UN. Yes. Yogo profile tiboigo. Yes. Na bante tinga de colleague yane. Yeah, most kumira na UN yale kumira na Jomo Kenyatta. Yes. Okay. Most of them my friends are from the University of Nairobi here. Okay. Yeah. Ongeri nga yarwete gusiali. Lamek Ongeri mogere Elias Atuya Junior njenkorwa Nyamira County. Se ward ikorukwa Ekerenyo ward. Ekenyoroge korukuna Nyanderema village. Okay. Yes. Okay. Biyamono na asini nibono lende twakwaliganiri. Tubwate quote of the day ntageto mu director itatubekera asembeo elitonyara ko batokoligereria nga kirende nayo tokonye kuligereria igoro ya lingana ndi tocha twatwara limwamu munalire mbeo galia mwancho muligereri ntageto ligereria elitonyara ko batogoteba nga ekie amaisaro lire okonyore ngoro konyero yararorire nawo igige ntukilie ngoro yarorire nakyo konyora nga eliso ndikwebeke gente nkoro yarorire eriso ndikweba ekie nkoro yarorire next statement yeko egoteba na once into aebuno mo buna a human being watu alire birengererio na intayete kokora egento gete the heart has already seen it. Watu alire bongo bwa kwa bobe kirorona intayete wachivu for instance ABCD once yankoro yarorire amaiso igagokoa the vision yogo kerora in terms of physically but ekiankoro ya ikirego gotebia it is what the eyes see. Okay. Yeah. Wanchu muligiri ko igure nga kelia engoro ikire korora buna tebire
amaiso tunokorora tu lakini ende engoro nere ko hachi abantu bali bwate obali mbu utarora lakini engoro yabo nkororere yatebanga ekina kinta getengore gikirane na nene mono buna atuya junior atotebiri tebaga gurwa se county ya Nyamira togendreta singwana yabono mambitura chakira igoro y'oburendi bw'imitandao ntagete kuraburiga kwarigererio mugano noraiga kurugoro ugutaranga igo bajete bakayiria imitandao ya serikali yes information ya beta kurugoro na imitandao ya serikali ya very tampered with and then nesa kwa sana na bonda atumia mangana mange yege songo. There is no problem. To refer to igento kiabete. Even the biabete terminologies chia IT there. Ichigo change wango na ende nchiri koenda up to speed neke kusiu. Mitandao ya serikali ya bete kwa tampered with. Waga tamper with the Ministry of Interior, waga tamper again with the State House, environment, education. Attack yabete in IT toko yerokana denial of service. The attackers yabete able was send what we call chi request chire multiple to the servers chi government ko make kurenda the system, so was say the servers chi government Chianyora too many requests at one point, baka just you correspond back to the info to what you're asking for. Okay. Normally I can key in or go either apply or as a government. You will be systematic and slow. But when denial of service kereko perpetrated, they send so many requests within a second. Baka overpowered. Okay. Very overpowered now. It can no longer display anything. It can no longer send you back any information. When all government systems chia bugulense. One of the reasons hakazi wako tema ko Karaba yeri those government services, chances in chiro eche government ita kwana na babete captured. There that was systems babete captured in iti babete na a ransomware attack was rendered in a way that na bono system chenu chiko ba captured pi mbaka bono you have to talk to them. Baba access to your information again. We'll say if you have enough IT expertise or security expertise, you can be able to fight that and recover your systems back. Okay. Yeah. Kwegentongere kwa ngaboiria. That ba chire ba nyabire. Ba ngulire umtandao ne. Na ande babere bono munabone gento ligo ngi ransom ngamba bwate to mwana gete bakamubeka bakamoja bajagire gusaba go 500,000. That's true. So inga kinere gukira most nyuko recover baka mwacha akakora negotiation naba. Yes. If baiso ebago to those many requests baka system yaba jammed. One the system cannot respond. Okay. In one as the company or the organization that has been attacked go to me a lot of time to try to recover a system wirane. In that process, a hacker has a chance yoko gain access to the account to the system buya. I can try to go fight on this side. Everyone is attacking your data. Na bako yebeka ako encrypt abeke password. One you have to either negotiate. For instance, as a government, you're very sensitive with data. You're very sensitive. At some point, they will have to negotiate very fast, and then counter it later. Okay. Yeah. Tigandara kubuli. Ba negotiate na barabu. Ntubu ati gateway. Yani egeita kelige komate yes kwa ile platform lakini naro kwigorete geita oyo kurukwe developer developer ta konyara go siekerera aba basaganya. Yes, now while their technology keeps on changing very fast. Okay.
government I'm sure na nebukate their IT experts bali bagendrete to monitor the system on a daily basis kolenda na benga okonyora ne ebenge bata baskali siko ya vere koba abaskali are very overpowered basoireme what usually happens kero basoireme okonyora na at some point maybe mwavere taken hostage bali baleme ngoikere mwa twara negotiation to save hostages bali baleme at some point security was say security from outside can come and overpower abantu abakora the attack and remove them out. Bono it depends in how to what extent attack yaring. Onye yaring an attack the government was able to repulse na gain access then well and good. But onye yaring too dangerous or too sophisticated bakana attack as yaring more advanced more than what the government has then they had to negotiate. Esengenjo security changes on a daily basis. Again tuamanye terero maambia onyora n'umuntu oserero maro umuntu naro nyorira solution as to how to penetrate that. So in the world of IT you need to keep on reinventing. Obwente go change your system to update your system on a daily basis. I think inero yaringia topical issue twarai chakere gwatebire kira bagakora igo bagutuma multiple request ingakiye monere na roche muntu ndari bateba ngandi bagutaka go jam no nesime kiro gwakiro they making several calls kuna abatogocha twakabesa chibesa online kwanya wari umuntu achitaka buguri kurwa se platform yemo kumbe platform yachitaka buguri kurworo onyatara akane Daniel ba jam no nyen call te yo ko receive. It happens that way. It happened to a colleague to alingega si esimi gasiri network for almost 2 hours. Akona utoboli na inumu watu wana network. By the time network ya eko recover, he had lost money from M-Pesa, money from his bank. Igo once attackers ban already access to your devices or to your data, there is a possibility bakonyara will perpetrate anything. Yes, the main thing is, do they have the access? Once they already the access, then now they can do anything. So into I have no more online or someone to any devices to access internet. The first thing is to always try and be secure to prevent any access in an unauthorized call. Narara abantu bayiberu chibesa and more importantly buna bono tokwanda festive season abantu mbachi balire sana bande kwanyora baletiro boroli bugaba bagateba Bank of Kebati kenti bono tinte gutumika lieteliye bangi gete imbwa tumu murono le TX yali nalite gutumika kwanyora nga Bank of Kebati system ya chire down chibesa chia chiroro ntete kura tumike ekesi kemo one of my uncles na nyorete abantu bakomwakire simba kama tutake tumutu go bono iga you know that is how they start bago intimidate mbamanyete the end result ngoli miyole simi kwanyore chikoli kaminechi are you supposed to switch off your gadget uli miesimi yawe tebe ya yabone nje tindi kubwata simi echi gosuge kero itigete on teliko baraisi ko hack account kero bago temo kerore on they try to jam your a system yao so that kerabaga kora the attack aya toliko koreki toliko manyana na the attack is going on. So the best thing, if you see any suspicious activity, the first thing is you either report it to a provider yao because if you suspect in access in the ya virtual access whether on or off chances choko continue with the attack in Chirororo. Because once already any suspicious activity, it is easier to always report. To report to your provider. Protect more than kolimiesi. Ndio konyoro ule vulnerable P. And you know kere attack ya korekana. Era korekana goes in a weekend. Your provider is not around. Ko wakesi mi customer care yogo ikera. Na bokuri lichibes cheo chiko genda. Mr. Ngeri. So what are we supposed to do? First, to save environment online. First things first.
for an attacker to be able to access your, for instance, your financial accounts, na wekatu are little information. If I want to hack your accounts, I know that at some point maybe itakutumia notifications to your phone. Okay. So what I am doing, those many calls trying, go jam your phone so that you don't see the suspicious activities. Okay. So the first thing is always prevention. Kerokorana, you are being attacked, there is somewhere you leaked your information. Yes, tingo tuara any access to your bank account online if I don't have the little of information. Okay. Last man into arena, I have information about your online activities. I have some details. Then now, Nabongo Tewe Antona jam his phone as we continue with the attack. The attack. Mutumira notifications, arole, what? And then you. So the first thing is always be secure. Okay. Always be secure. Try to prevent it. Okay. Yeah. Preventing. Tubwate chi app chirese chisim cheito. Bank apps. Tualetire lenders apps. No chirese chisim cheito. How safe are they? Ngakichiri bwato. I was reading an article. We download apps. First thing, do you agree terms and conditions? You just press OK. I also do that. Saying age of convenience, you want to do it fast. But most of these apps, we give them access to our data without authorization. Like to Mawapea too, they have access. Like any app loans you have, they have so much access to your phone. So if they wanted, if a bad character or a hacker got access to that information, ndio nyorana bono kwa very attacked. Mostly apps to go to me online or sites to go to me online abuna toko nyorana to very vulnerable. Mostly example that go to me ankelikia bantu wanchi to go watch mupira. Yeah, na chichi na attack online. Toko nyorana kuachira online wa click ile link. Link to the karo mupira alafu kwa nyoreko na kubuva. Netaba kubuva. Ogo kuna yaigora another link. Ogo kuna yaigora another link. Omuntu oli okoete omupira yoko watch bosa. What does he gain? You are watching the football free, but yero otomire getotokoroka na a malware. That is, he has accessed that football via hakiri. Now you are watching it for free, but he needs to use it. No click, you got a link. That link, you install your malware in your phone. Aga software you can gather all your passwords, gather all your credit cards, gather all the sites you go visit. So for instance, onye go na Netflix online, go to me your credit card kwa like nambeli kwa yebeka online. If you have those malwares in your phone, at the end, you install it, you can see. Rana bago access your credit card. Online shopping, some websites, once you have the credit number, it automatically deducts money. I want to spend your money without you knowing. I've seen cases pesa yangu inapotea, sijui Facebook yangu imeenda. Kocho yagenda pia bora. Otamaitina how? Mobile na, do you stream using your phone on the VA? That is the major. That is one of the places that attackers go to me to access to your data. Once I install that malware in your phone, I can install it. I will be watching from my phone here. Anytime or online, I can access your passwords. I can access. One password ya either was in an email, I can try that password somewhere else. So there is always njerateyo
an attacker attack from nowhere without prior information about you. So bune chiche serikali chabet attacked. Definitely umuntu naro share some bit of information. Go so nyore inside the nero rego kolega asioro yaring fully aware of what is happening in the systems. Yes, one of the vulnerabilities of our systems was a network is that there is what we call a insider threat. Okay. But the attack on the government side, there is chances in an insider threat yarengo there is a weakness. Maybe we have outdated servers, they don't have enough memory. You almost go to jam, they will be down and you can have access. So there is a chance of, there was an insider threat. But denial of service, DOS, it can happen. It can happen, you know, whatever jamming of calls into your phone, sending of too many requests. So chance both can be available. But this engineer the intelligence report they we can maybe talking about to that bit. Ngairete twara kwa neire gabu inchirel chikoba hacked. Unaandikwa kwa neire sites tukaligo stream eli mepira chiabere popular na anda maene konyoroli chibwate chi advert chinyinge kwanyora chinga kichinde liyo tarataka ku install ya kanto ya install na kwa kwa leta bachi malware iga neta kire tobe maiso ekera tugutumeke mtandao. We are moving to the next step y'abantu bono bakaraba minto bakabwate ebintu byakire byamo korondo bikari ko ba infested at least a bit toko kunasi nini nimanye tegore asamagana IT na ndole siyasa batirero ntete ndara we exhaust yase ubumanyi abantu babintu baramanya chikwende cyakire chi app abantu ngo invest bali kibesa rero umuntu agutara batebinche ni investor online babe kachibesa and then at some point kwanyole app ili ya collapse app ili ya siri they happen a lot they happen a lot. Nire tu abwate ariko ku Amazon imbo yani fake those ninis chire chinyinge na ende esengencho aba Kenya was I'm not sure in Kenya yoka was mostly across the world abantu wale eager to make quick money and esengencho na where the online space for the longest there is no easy money umuntu wakatebina click hapa spin unapata iPhone sijui click hii you'll get there is no easy money ondeta yoko konyora isika kwa easy money there are always baits inside yani ibintu biri gona kurutiro bina koretera emiosi wachange banyora what they want online chi app which wala whatever inchiro chire genuine inchiro we have bantu bako trade in cryptocurrencies and they are very genuine cryptocurrency na reina tate coach bakali kunga young billionaires in town. Yes, forex is on the other side. Yeah, but cryptocurrency more into IT, checking into na trends chia marketing chia kara chia cryptocurrency currency chibese chibono inform ye chibese chi new world ye bono you don't have to have physical money, you can have it in form of kebekaye asina nata tenku agari because bono kwangere che idea isato asengo develop kama swali anata tokoro ntanga ntwa chakira ne wate banga wo spin wate wo spin onyore gendo watebire there is no free money kwa manyagoteba ntubwate cryptocurrency sites chiri abantu bakare ko invest crypto money cryptocurrencies yeah chire very genuine genuine na kibono ngo identify cryptocurrency na ere chichi whatever jiri genuine na forex na ero ne kara ya bono kiro muntu gota onye tali social media influencer investor ya forex muna barbecue bono iganga ali kubike chain yantebi ni code manzeye na irusi forex so
again the kinathe go spin ngora biro rand online sana so those ones wao they win a spin you get an iPhone was spin wao they congratulations you have won an iPhone send this to 15 people to claim your prize I watumira abantu on what na bago tulikiranga shop somewhere watumira abantu again the bago correct malware bago spread in that link mba planted malware no kuna go spread it goes around barabo bako na gather the information bako nyora na bintu bya to begetibuye banyore what they want igoneli tukolitaraika abande tusaga no bintu bitaraisa na tusaga no toera yes igo what they do no automatu ngona ko win iPhone chiriogora nobody I have never seen anyone nobody now cryptocurrency nero we have platforms cryptocurrency ni ndatebe na ni igenga totebe chibesa totebe na dollars shillings Japan yens now ntobwate forms cha cryptocurrency chibesa chia online echito ko igumna bitcoins Solana Ethereum USDC echinechi currency chire based online chitali controlled na financial systems echicha old financial systems echinechi currency wona ayekobwate you are 10 bitcoins in Kenya na bobeke no montoli US what is 10 bitcoins na bobeke no montoli Uganda what is 10 bitcoins tengo montoli Kenya what 10 shillings Uganda era different currency US era different currency so ntobwate platforms chiro chichire genuine aso montora agende ogole these currencies watredonye kwagora bitcoin kwaganya yakina kwaonya chi platform echo nchiro chire genuine but now esengenja abantu bamaite na abantu bali very vulnerable bamaite na abantu mbramanya ko differentiate the genuine ones from the digital genuine wana kwanyora na omuntu orosiri app yaye obatebi na soaga kwanyora na YouTube sia uji comment bwango iga ai wakonyora chementri kwaragilio yonde yonde kenyeruki arangirani the first few bakanu have very good money mwana ng'ombe ne chieli mwaleta mwate abono chiveka baba daona you pull the rug liriba bantu baichorire yagenda now you cannot trace them umuntu attack from US how do you start now following up okonyora by the chire anchored una whatever I've seen nonya a bit of history nonya ni serikali na kichitali go chibwate limono okonyora umurando ya tuli ime ya Kenya yes igole chisko una mostly almost all cryptocurrencies chire based in America but the government ya US under Trump ngotema vale sana ko include include cryptocurrency mostly into their financial systems in the next amatuka yale mutwe goikatore it is coming goikatore na bono we are using cryptocurrencies yes we need to embrace it also it is something that gegoja to avoid cryptocurrency yes igoturu chibesa chi online yes okay mbiye mono ntuganyete note yegisiringi kiri busano na inkoro siwara sese ya Kenya wancho muligali nigo tole na lame kyungeri agendete gotosomi manyete gusingo soma turubulimi kosomi gutura mangana yogo chisemi chinde chibintu binde lakini ese mitanda yetu gutumeka nere biyatonye nyare ko batokomanya kiri kibwenete gokorekana na arambale mu kesi miriri kwa na tuachira umutima ko na bogwaka nyeko bwate iswali rinde na boko boli Mr. Lame kiga igase studio elitonyara kwa batogo kwana nere asenchira wikano namba ito studio gere 07 88666663 mwanchu mulinga na bogo twakira esimigo chaga igase studio elitonyara kwa batogo kwana naye elitororenga ngakitoko nyara kwa batoko gendera kumanya abagota tebishita igatigalite n'insini sana n'ikisemi iki nene sana togendete konyora igoro y'umutandao yaito ya online andamona sokonyora nga tukali gutumike mitandao lakini nkakichinde ntomanye implications chiroro forex
forex inte det var när more of an economic subject. Tima dina kitu ra bwana sekeusiete. Yani ekwege amaegeri iguru ye enjera to go invest chibese no go tumeka chibese a relationship ya forex na cryptocurrency ne lina. Forex, it is the trade of foreign currencies. No each bank they do it. It is one of the ways we can make money. Unatoko ila chibesa chia wa save or save 20,000, 50,000. They trade, they make an extra money. It is one of the ways banks multiply their money. Okay. Nere, it is a genuine way. But no, the same happens with how Kenyans are. You go trade, you put in money. Kerogos into those trading platforms. 70 to 80% of the people lose their money. Genuine platforms will tell you that. But it's trading. They make millions. They make money. Okay. Yes, and sometimes when you run cheap platforms, Chico offer the services, trading. They facilitate the lifestyle. They make good money. Attracted to that. Okay. Yes, but forex trading is a legit way of people making money. But never it's the other side. The main thing again, it is the lack of information. Sure. Karota what information, qualify information from a third party, you end up losing your money. So again to go wrestling kelinga nkonyorore chi organization yechi akarokora umuntu yo mutinda tiko tumikelie taliya akabatebya go swim nisi chibese chire oyo ga sponsored na chi organization chiri akiriate impression yo bolimo egera abantu abangi ba invest chibese mosoe mobeke chibese jane. Yes, wancho muligereri oyo Lamek twarakwanira mangana ye mtandao no nyonyorwa nande nimaete nanchite gukwana mangana siasa sana. Rakidero na mwirira sense meli yo gotrata tebya ngakito tumike mtandao kagerete nga sachinde kyamo gosebere kwanyara kwa bago kupisoma se umtandao ngakito gonyara kwa batuko yotumeka tigandara aligereri bali banyara kwa bago toma chi SMS chiabo gaiga na rambale babegete chi SMS chialenke gaiga se bantu mate banda baikaranza bategerera nga ono lende nga kiego cyaba so mtandao yo obeire nga noro kabwata mangana ndara ligereri gaiga tate koligereri bali balikire oyo monale gaiga naro likorgoze no igoro ale oteba. That is a very good subject. Tigandara ligereri gotrimbuka gaiga bali banyara kwa bagatulikira. Justin Oigoro nabona morora. Good morning, I'm touched with your progress watching live from Ruaraka Mbiyamono. Soko ne yamo oyo no musolwigesu oyoleme yo murobelia gateba nagendete gutuligereria na namono nindo chegaiga na rukuru kwesto monerwa watching from Kya Machocho Nyamira agateba Nyamira North Biamono. Honorable Victor Omondo na akororire na bali batumire chi message chino ntatenchirigereria so bwango ntagete nindo chegaiga naro bateba Diana na Vini oyo ni Innocent kurwa ya center Nyaramba nonde ime yo murubelio negatia banke naro lire ntete kwanda sensemo ya WhatsApp dole na baro bali banyara kwa bagotuma chi message yabo liyo tonyara kwa batokora aswagalo teba mwancho muligerelia dara iganero kale gateba ngeli boti ya kirese gazeti gere misleading aswagateba ngani go botakabule igoro asenchira enene sana. Mr. Lamek ntete tuwale your last words which ya so muligerelia tucho tutuwale ikigo cha tukwane siasa lakini kwatwegeiri igoro ya online space astole astora aba amate chi customer tugende tugora ji bundle na gukora ebinge tuganyerete Premier League weekend ye tuganyerete de chi app echo. Yes, again they tangani na prevention ero okwere nda online na kwegente ke tangani tugende gukora
gichore ere jetole bono na goika kova productive ikotumie esimi gose goikobe online tigatuerenda online tuare password are very strong. Okay. The first thing when the kuerenda na ni password yao ye email. Email nere gateway kia to online. Okay. Sengenjo email yao ndisho na to operate without without having email. Okay. Na nje yane tingo operate without an email. So email nere the first thing you want to go secure. Te basa go fall into the wrong hands. Abanda bange karoba okolige statistics passwords chabo to kwa mini na banda bange bagutumia eta password 1 2 3 4 you know the most used password in the world chile predictive. Yes amonda ko dikeleta password obeka 1 2 3 4 bosa bande bata ipo keyboard kali na kwati 1 2 3 4. Okay. Yes. Any information hackers babwate. Any information umuntu taito go hack. Tali muntu muliri. Umuntu otumia akili. Abantu batumia imyaka yeko iboru. Enamba umuntu password ya Facebook ni namba ya sim. It is easy. Ikotobo ndikoba predictable with your password. Tuare password are very strong. Weka characters, ukaweka space. Save your password. Once you secure that, naende with your gadget, every time you go see me, I will update your software. Mostly you go update your software. Again, they can pino ko ensure na ko secure. They call it security patches. Imagine kinda alikuwa na security. Ibiraka. Yes, good word. Every day developers ngona korosi bale biraka byokogita chi software ba korosi isengenje buna lero bunes buna muntu naro andrete gotema sana kumanya buna ara kole ara haki system yesi miao. Okay. Na kiyo ko nyalra developers ba korosi na barabi software barabu na daily basis na baronga na korosi bale biraka goko ya gote every update you need to update. Okay. Yes. Tagete tukolera abo. And tetenko kwariganie wiki go chachumaini. Tuchakire biometrics to so siasa. Ayesto tukali gutumike bichara. Igo nganchire na te unombo director ne chinsa cheli. But next week ochiche mapema. Na promise yo muligere nganto cyo tukwane naye. Litorenga kitoko genda libo. Si mwancho muligere ni go twalenge na lame kiongeri. Oyuni garu mumanyi bwa IT nande kwa ro sansa monanira. Totebiringa kere paka tuamanyire ngebira kambi karo online wa updating no kuyakole ne bintu binde na namana kira tuna gutume ku mtandao yo tonyara ko batokobeka obulendi bali barenge asomurubiri yo twabakire mbiya mono bali mwanyara ka mokonyora libaga no gutubwatia kurwa chinsa 12 cia mambia gwikira bono ego mwanchu muri tugene mbiya mono twalenge na Diana Ndemo Semeli ya kabere nindoche mu producer no mbegete liberera gaiga John Kebati na bayigo nindoche barbecue Rosemary na bayigo Dorin asenchira kubwatirana na koranga maliogi ne chibisha cia wikire mbiya mono aigane nsoko na namono murubiri bwa nsoko bwa kiro elire tumera ne mambi ili tonyara ko batogokora buna twakora lero mbiya mono. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bw'igekoro